Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Lamin Konate, nte le naata ali le mandi, nte le naata ali le jaŋ koteke ka ɲiŋ kacaa kummaa naati ali ye. Baadiŋolu, n jumaa le mu, n dali kuu kotoo le mu, n fele muruta koteke ka taa Mandiŋ Bantaba, ka i bayindi, ka taa i ɲininkaa, muŋ ne be Mandiŋ Bantaba ɲiŋ tili buloo la, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Lamin Konate. Wo le mu tooɲaa ti, Jaliba Kuyate. Alhamdulillahi, ɲiŋ kacaa be kummaa la baake le. Ɲiŋ kacaa ɲiŋ, n na batu faa, n te ɲina loo la ɲiŋ kacaa kono. Batu faa jumaa loŋ wo ti, wo le mu Supersonic ti. Baadiŋolu, minnu be looriŋ ɲaŋ kodi ɲaa, kodi kiyo sooneyandiriŋ ɲaŋ, minnu ka kodi kiyo ɲiŋ ka sooneyandi n ye, joli taamanaalu minnu be Gambia banta la, aniŋ minnu faŋolu be Gambia bankoo kaŋ jee. Supersonic, n be a fo la i ye ko a baraka baake, i la konotediyaa ɲiŋ, aniŋ i la support ɲiŋ, ka a dii Mandiŋ Bantaba la, ka ɲiŋ kacaa ɲiŋ ka a futandi nuŋ n na baadiŋ moolu ma. Alhamdulillahi, a baraka baake Supersonic. Wo le mu tooɲaa ti, Jaliba Kuyate, batu faalu mu batu faalu ne ti, Supersonic, n be i tentu la, n be i jayi la i la management noo la, i la customer service moolu bee. I ka service kendoo meŋ samba naŋ Gambiyanolu ye. Gambiyanolu be daa wo daa niŋ, Africa loŋ baŋ, Europe loŋ baŋ, Asia loŋ baŋ, i be dulaa bee le to. Baadiŋolu, Supersonic be a kaŋ, i be a kata kaŋ, i be Gambia diŋolu le ye jee, i be Gambia diŋolu le fanaŋ faasaa kaŋ, baadiŋolu. Woto Supersonic, Mandiŋ Bantaba, ite maŋ feŋ soto, bari ka a fo, a baraka baake, a baraka baake, a baraka baake. Alhamdulillahi rabbil alamin, Jaliba, i ye a fo ɲaama, a bo la ɲaama. Kabiriŋ waati meŋ na Mandiŋ Bantaba ŋa ali la kacaa kumfaa last week, ɲiŋ week tambilaa ŋa ali la kacaa faa dulaa, n be ɲininkaaroo kaŋ ke kaŋ ko, Mandiŋ Bantaba be suurariŋ buloo le la, be suurariŋ maakoyoo le la. Bari alhamdulillahi, Supersonic, i dalita a ke la ɲaamiŋ, niŋ Gambia diŋolu be loota, you know, ko i ka Gambia le ŋaaɲandi, alhamdulillahi, i ka loo i fee baake le. Wo le mu tooɲaa ti, waraŋ Supersonic mu Mandiŋ Bantaba la batu faa faŋo le ti. Alhamdulillahi, i be duru koto kaŋ kuu kende baaroo meŋ na, ali Ala, n be a fo la i ye ko i ye a baraka, i ye continuer. I ye continuer, i ye duru koto kuu kende baaroo la, i ye continuer, i ye duru koto ka loo Gambiyanolu le, ka Gambiyanolu kaŋ ŋaɲa aniŋ ka i ŋaɲandi. Woto Gambia, Gambiyankoolu faŋ le taa mu Supersonic ti. Baadiŋolu, Supersonic be Gambiyanolu le, i naata Gambiyanolu le, aniŋ fanaŋ i be loo la, i be siiriŋ Gambiyanolu le, i be loo la Gambiyanolu le, i be laariŋ Gambiyanolu le fanaŋ. Ɲaato domandi, n niŋ ali be ɲoo kacandi la koteke, bii n na kacaa bi taa tooleeyaa le la. Muŋ ne mu tooleeyaa ti, n be tooleeyaa niŋ n be ɲoo hakkiloo warandi la ɲoo la ɲaadii le, n be ɲoo hakkiloo warandi la tooleeyaa la kuwo la ɲaadii le, ka ɲoo kacandi loŋ doroŋ, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko moo maŋ a loŋ, ali maŋ a loŋ fanaŋ. Bari minnu be ko kacaa naati la le, wolu fanaŋ le, you know, i maŋ a loŋ ka tambi ali ti, bari Mandinkoolu ko doroŋ, ka ɲoo hakkiloo bulandi doroŋ. Bari kuu le miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, atolu la hakkiloo warata ntolu ti, kacaalaalu ti, anduŋ n be ɲiŋ fanaŋ dankina be n bulu ko, lamoyirilaalu le, wolu le fanaŋ ka, you know, kacaa kumayandi, bari wolu le ka, you know, wolu le ka kacaa ɲiŋ lamoyi niŋ hakkili betoo la. N be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la, ali la lamoyiri kuu ɲiimaa la. Anduŋ fanaŋ, n be continuer la ka a fo ali ye ko, Mandiŋ Bantaba fele jaŋ, you know, i be atelu le jaŋ, anduŋ i fanaŋ be looriŋ ka, you know, ka kacaa kumayandi, kacaa wo kacaa niŋ i be a ke la puru ka ɲoo hakkili ɲiimaa la, ka kacaa kuulu la miŋ ye a loŋ ko a si n nafaa, n bee si domandiŋ soto jee, n si miŋ samba noo jee. Bituŋ kumoo maŋ diyaa, ɲiŋ kumoo kono niŋ a tiɲaata moolu bulu, n be ali hakka daani la, anduŋ fanaŋ ŋa feŋ feŋ fo le niŋ a tara ko a nafaa be a la. Allahu Taala tentu ŋa a jayi, ko hakkili ɲiimaa miŋ, ko to make that possible. Woto ali niŋ ali baadiŋmaa Lamin Konate, nte le ka ɲiŋ programme wo naati ali la jaŋ. Ɲaato siniŋ, n be domandiŋ, n be muru la naŋ koteke ŋa domandiŋ fo n na batu faalu la kuwo la Supersonic. Gambia la Supersonic. Ali abaraka baake baadiŋolu, Mandiŋ Bantaba naata le jaŋ ka kaccaalu ke tooleeyaa la kuwo la bii, wo le mu n na fannaa, m be fannaa meŋ jiibee la, wo le mu tooleeyaa la kuwo ti. Ali abaraka baake. Latif Suware, jaarankoo moy, Demba Taal Fanna, ñun la taamunti. Kasama Dabo jaarankoo, tollu to. Keba Sande Derima. Jareta, ngañ ma fulo e, tabali Bojang, Basidame. Seni Mane, Tanjeng Kodiao, Sankalamba Kafu Fama, Dutose. Makudu Jamo, Sabi Jingoniao, Kudu Jam Dema, Tunda Tamundi. Dukare hinana, i kanantu koma, Samba Ñola, Tunda Tamundi. Fansay Mania, dangam Fansay ley, Jarata Momo, Tunda Tamundi. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, Mandiŋ Bantaba fansolu. Ali niŋ ali baadiŋ Lamin Konate, n si a fo foloo, auzubillahi mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi for yet again another session. Atelu lamoyi kendoolu, atelu minnu ka na la time taa ka naa n na, you know, kaccaalu lamoyi. Ali niŋ ali baadiŋ Lamin Konate, niŋ Mandiŋ Bantaba le naata le jaŋ koteke, n taata i wuraara maŋ bii wo keŋ. N lafita taa la ka ali samba Mandiŋ Bantaba koteke, ŋa i ɲininkaa, muŋ ne be itelu bulu bii Mandiŋ Bantaba to, m be ɲiŋ tili buloo miŋ na. Bii mu tubaabu karoo tili 20, tubaabu karoo, March karoo le, m be March karoo kono, a tili 23 kono. Ali niŋ ali baadiŋ Lamin Konate, m be ɲiŋ kaccaa naati kaŋ le, alamisa luŋo le, March karoo tili 23. Yoo, m bi taa Mandiŋ Bantaba bii ŋa i ɲininkaa. Mandiŋ Bantaba, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mandiŋ Bantaba, muŋ ne be Mandiŋ Bantaba, m be ɲiŋ jamaanoo miŋ to teŋ, m be ɲiŋ tili buloo miŋ to teŋ, baadiŋ Alhaji Mohammed, m be wuraara. Tooɲaa le mu, m be Ala tentu la, m be a jayi la. Inshallah. Ŋa a ke le lookuŋ tambi la, fo pootoo juwo to. Inshallah. Moolu kontaanita baake. Nte faŋo ye n faŋ lamoyi, ŋa n booraa lamoyi, n jusoolaata. Bayiri hani bii Ala ye n faa, n maŋ nimisa. Wallahi. Ŋa a fentu le. Bayiri bunjaŋ, bunjaŋ, doolu maŋ a loŋ, i nene maŋ a je, bari bii, a ka nuluŋ doolu fee a be baluuriŋ. Wallahi. Kaatu Mandinkoolu ko kumakaŋo buka tole. Wo kamma la, m be Ala tentu la, m be n faŋolu tentu la, m be ite Lamin fanaŋ tentu la. M be semboolu fanaŋ tentu la, mennu be kaccaa kooma, bari ɲaato m be wolu fanaŋ fo la, m be a waaɲaari la. Inshallahu. Haa, wo kamma la doroŋ, booraa fanaŋ be jee, a si kontondiri sutuŋ ke, koolaa n si duŋ kaccaa kono. Inshallahu, abaraka baake. Yoo, assalamu alaikum. Ala, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, n fanaŋ be a fo la assalamu alaikum, Konaate. N daa le be moɲo-moɲo kaŋ, n be hawujiriŋ. Bari n be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa Mansoo tentu, ŋa Annabi jayi. Alhamdulillahi rabbil alamin, kuma fo kuma feeloŋ doroŋ, Mohamed ye a fo ɲaamiŋ, saafaa ɲaa kiliŋ loŋ lipu lipu. Yoo, ŋa a ke le lookuŋ tambilaa, a diyaata, a ye moo jamaa sewo, a ye moo jamaa kontaani. Baawo Mandinkoolu ka a fo ne ko jali bulu be a faŋ na tama to. I ye a loŋ niŋ jaloo faŋo buloo be a faŋo la kosiraŋo to, a ka a kosi ɲaamiŋ, aniŋ doo ka a kosi ɲaamiŋ, a buka ke kiliŋ ti. Yoo, woto kacaa ko kummaayaata baake wo kaŋ, walakin n kontaanita baake bii, n fele muruta naŋ kotenke kaŋolu be moyi kaŋ, daalu be maa kaŋ, kumoo be fo kaŋ. Mohamed ye miŋ fo doroŋ, kumakaŋ ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, niŋ a ye a tara a fota sahayaa niŋ kendeyaa niŋ nafaa le kaŋ, niŋ ka moolu fahaamundi pour ka hakkiloolu yiriwandi, ka i noorandi, ka sondomoolu neemandi. Yoo, baawo diyaamoo ate buka toli. Feŋ ne mu a ti, i si a katu kunna yelema yelema la, a be foŋ-foŋ na, lamoyirilaalu be siyaa la. Aduŋ feŋ ne mu miŋ ka a loŋ ko a ka lamoyi tuloolu la. I ka siyaa moo ti le, bari a tuloo ka siyaa i ti le. Woto Lamini, ɲiŋ kaŋ fanaŋ m be kontaani na baake ka kontondiroo ɲiŋ ka a murundi ite ma aniŋ moo koteŋolu. Mohamed ye a fo ɲaamiŋ, sembe maalu minnu ye i buloo bula kacaa ɲiŋ kono ka a semboo warandi walla i buloo be a kooma ka a puusi a ye taa ɲaato, ɲaato, m be wo sembe maa fo la le, ŋa wo bundaa baa faŋ fo. N si kumaraŋ niŋ diyaamuraŋ mulundi Mohamed fanaŋ ma, ŋa n funfuŋ kumoolu kaŋ, ŋa n janjuŋ, ŋa kumoolu juru, ŋa i tee, ŋa i jabakese woto, ŋa kutoo tee, ŋa kutoo juru, a baraka baake. A baraka, a baraka baake. Mohamed, last week, ŋa kacaa kumfaa daamiŋ, n sarata moolu la, n ko this week n be tooleeyaa la foloo, tooleeyaa, n be kuma la foloo, tooleeyaa la kuwo la. Bii, a ka munta bii kacaa be diyaa la le de. Haa, bii kacaa be kummaa la baake le. Haa, kaatu i ye bundaa yele jaŋ a fansuŋ kitaaboo la. Alhaji Bora tuloo be n na. Sadio, ali bee si n humuta a ye ke, meŋ na worotoo daa diyaata doroŋ a si a bula a la. Kumoo farabaa ɲanta la. Kumoo bii a be ke la ɲaamiŋ, niŋ nte ŋa a wulindi, Bora si n jinkaŋ noo le. Wallahi. A ye a cansundaa tana ti jee. Wo mu tooɲaa ti. Haa, bari ko kuruu kuntoo fisa kuma kuntoo ti. Haa, aduŋ ɲere beti fanaŋ ye kuruu kuntoo le waati. Haa. Haa. Ŋa a miira tuloo be n na. N tuloo be ali la. Haa. Yoo, kumoo meŋ be wo ɲaama, niŋ i ye a moyi toolewo, toolewo fanaŋ kalitewo siyaata le. Kaniya. Bumbaŋo be toolewo fanaŋ kono le. Fenkoo bi jee le, i ka a fo meŋ faa talabasi fanaŋ be toolewolu kono. Kanamayaa talabasi. I be konti kaŋ kodi. Haa. Bumbuŋ juwaanoo fanaŋ be toolewolu kono. Wala ka seŋ a la, ka junku junku a la, ka fadiŋ fadiŋ a la. N be naa ɲinnu bee kiliŋ kiliŋ bo la i ɲoo to le. Kele jaawaroo fanaŋ be toolewolu kono le. Tooɲaa loŋ. N kindiŋ koosi fanaŋ be toolewolu kono le. Wallahi. N faa federe fanaŋ mu toolewo qualité doo le ti. A na siyo doo niŋ a façon doo fanaŋ mu wo ti. Ŋa jolu le fo i ye? Silaŋ ŋa a miira, naani ɲoo. Ŋa a miira luulu sii le de. Luulu, luulu. Yeah, you're right. Kaatu n ko i ye ne n faa talabasi. N faa talabasi. Haa, bumbuŋ juwaanoo. Kindiŋ koosi. Kele jaawaroo fanaŋ bi jee. N faa federe bi jee. Luulu, haa, luulu. Haa, luulu. Yoo, niŋ n naata toolee kunna, muŋ ne faŋo mu toolewo ti, janniŋ n be naa la ɲiŋ minister bee bo la, because toolewo fanaŋ niŋ a la minister le, ɲinnu mu a la minister le. Haa, niŋ a la permanent secretary fanaŋ bi jee. Haa. Yoo, muŋ ne mu toolewo ti? Toolewo loŋ moo ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko kuu taata i daameŋ, a ka a semboo samba wo le to. Akbar. Haa. Ate nafaa soto la daameŋ, a ka a semboo samba wo le to, a ɲanta nafaa soto la daameŋ, a buka a semboo samba jee. Kesebaliyaa. Ɲiŋ ne mu toolewo ti. Hakiloo maŋ kese, a maŋ fahaamu, a maŋ kalamuta, a maŋ i je noo. Anduŋ ɲiŋ toolewo fanaŋ, Fo a si ke noo toolewo ti le, baa ye ke toolewo ti. Diŋolu fanaŋ ye ke toolewo ti. Haa, Alhaji Muhammad ye kuma baa le fo jaŋ. Haa. Bari ko faa si ke toolewo ti, baa ye ke toolewo ti, diŋolu fanaŋ ye ke toolewo ti. Haa. Bari Muhammad, ŋa a miira baa niŋ faa si ke toolewo ti le, kendoo ye boyi baŋ? Haa, i ye a loŋ, Mandinkoolu faŋo ka wo fo le, ko ɲoo la toolewo buutoo ka kende ɲooloolu le saabu. Aduŋ konoo fanaŋ mu kaayaa boloŋ. Kende wuloo niŋ toolee wuloo, a si a ke kuree niŋ kendeyaa si a wuli. Niŋ i ye a je n ko i ko faa ka toolewo wuluu noo le. Haa. Anduŋ toolewo fanaŋ ka moo keseyaariŋ wuluu noo le. Koni. Ala loŋ mansoo. Toolewo la history, niŋ m bora bota diyaamu la, m be jee maa la. Bari niŋ ŋa ɲiŋ bumbuŋ juwaanoolu bo moolu ye ɲoo to, kaatu moolu be tara la kumpariŋ baake. Wallahi. Wo mu tooɲaa. M faa Talabasi. Wo Namo ye a tala Talabasi. Namo ye a muru. M faa Talabasi, ate mu toolewo qualité doo le ti, meŋ ye a loŋ ka a fo ko toolee kundaa. Jamaa jamaa, dindiŋolu bee, ate le ka jamfa i bee ti. Ate le ka tara jamfariŋ dindiŋolu kono. A buka keebaayaa noo. A loŋ piŋ maa bee kono. Niŋ i ye tara tuluŋ na waati wo waati doroŋ, ate le ka ke jee keebaa ti. Bari niŋ a be ɲiŋ dindiŋolu fanaŋ kono, dindiŋolu buka i nii jiyaa a bulu de. Diŋo niŋ dimoku dimakoo le mu. Janniŋ a si sabi kiliŋ ka buutee, keebaalu si naa i diyaamu a ye, i si wuluu tiloo siyaata ɲiŋ ti, hani saayiŋ i nii bita a la. Muŋ ne ye ite ke ɲiŋ toolee baa ti jaŋ? Haa. Fo i buka a je jee baŋ? I ka a fo le m faa Talabasi. M faa Talabasi. Haa. Ate faamaa maa le ka tara ɲiŋ dindiŋolu kono, bari a ka tara talabasiriŋ i bulu le. M faa Talabasi. Haa, m faa Talabasi. Niŋ i bota m faa Talabasi, saayiŋ m bi taa Bumbuŋ Juwaanoolu to. Bumbuŋ Juwaanoo, ate fanaŋ mu toolewo la minista doo le ti, meŋ ye a loŋ ka a fo ko toolee kundaa te, niŋ i maŋ ate lapi la, a buka kumoo moyi noo. Bakubor. Haa. Fo i si kata a la, i ye a bumbuŋ ko Juwaanoo. Wo tumoo la a ka naa kumoo moyi noo i bulu. I ye n na kumoo moyi. M be a bee moyi kaŋ. Yoo, Kindiŋ Koos niŋ m faa Federe, wolu le bota baa kiliŋ, bari i maŋ bo faa kiliŋ, toolee kundaa. Haa. Kindiŋ Koos, niŋ i ye a moyi Mandinkoolu be a fo la jamaa jamaa toolewo doroŋ, a loŋ ko kuuraŋo ne ye ate Kindiŋ Koos siyandi. I ka a je moo la, a kuuranta, a namayaa bota a noo to, a sondomoo te a noo to, bari waati niŋ waati kuma kendoo ka bo a daa. Mandinkoolu ka a fo a daa, a niŋ a la bii kumbeŋo bee de, a niŋ a la ɲiŋ kumbeŋo de, bii kumoo de, a be wo sahaa. Wo mu Kindiŋ Koos le ti, kuuraŋo ne ye ate kindiŋ, a naata a koosindi. Wo le ye a namayandi, kala. I ka n na kumoo moyi. N ka a moyi. Bari a siifaa fanaŋ na hani deenaanoo. Niŋ a ye a buloo tiliŋ a la, a ka deenaanoo tuloo buŋ ne, a buka moo bo ɲoo to. Kono duniyaa diyaata toolewolu maŋ a loŋ. Parce que, Lamin, toolewo maŋ duniyaa la kuyaa loŋ. N ko i ye bee moyi le. Aniŋ i la deenaanoo niŋ a karafa a ma, a si a buloo taa duŋ dimbaa kono, a be jele la a fee. Kuuraŋo ne be jee. Bari tooleeyaa naata lapaasi, i ka a ye ko Kindiŋ Koos. Jamaa jamaa, muŋ ne ko Kindiŋ Koos fanaŋ, a buka grow. A buka grow baake, a ka sutiyaa le. Kuuraŋo ɲiŋ ne ka a muta. Tubaaboolu ka a fo a ye stunted growth. Bari, niŋ i naata m faa Federe to. M faa Federe, wo fanaŋ mu toolee siifaa doo le ti. Ate jamaa jamaa a buka grow, ate fanaŋ buka grow de, wo le ye a tinna n ko a niŋ Kindiŋ Koos maŋ jamfa ɲoo la. Bari muŋ ne ka ke ate la problemoo ti foloo, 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 a ka a miira moo bee jututa a la. Haa. I ye kuma wo kuma fo a ka a fo i ye ko, hee, fo i ye a miira nte mu dindiŋ ne ti. N maŋ jamfa la doroŋ, bari fo i ye a miira nte mu dindiŋ ne ti. Hani i ka a ye ko i te moolu salindi la, a maŋ kuluhu, hani a maŋ diinoo karaŋ de, niŋ i ka a ye i te salindiroo ke la, a ka a fo fo i ye a miira nte mu dindiŋo le ti. Ate ka kuwo bee muta keebaayaa le. Aduŋ a ka tara i ye a faŋ je le kono. Haa, because a daŋo ne bota i ka a ye ko n faa Federe, a federeta le. A dere keesita le. Dere keesi. Ka mooloo ma. Bari aniŋ toolee kuwo niŋ wo maŋ jaŋ be laa la le. I maŋ ko de, niŋ ŋa kumandi a fo naamu. Musa, n tuloo be a la. Nka niŋ ka Alaaji Bora. Ka a fo ye naamu, naamu. Alaaji Bora. Naamu. Alaaji Bora. Naamu. Bii m be tooleyolu le kuŋ. Haa. M be bumbaŋ niŋ sinaamoolu niŋ kunkusitoolu niŋ namoolu le kuŋ bii. Lamini. Kanjol. M be kacaa fayi la booraa kaŋ ŋa unhu a fee. Bari tooleyo la history futuwo la karoo la, niŋ m murunta naŋ m bi naa wo le senkaŋ. Moolu si i lamoyi baake. No problem. Haa. Inshallah. Tooleyo la history, muŋ ne ye a tinna n ko tooleyaa a te mu kuuraŋ ne ti meŋ nene buka jaara noo, kaburoo le ka a bondi moo bala. Selon explication niŋ sondewo. Haa, wo daliiloo m bi naa wo fo la, m be a niŋ history muluŋo le naati la, moolu si i lamoyi. Bora. Alhamdulillahi rabbil alamina, Mohamed, kumoolu beteyaata, a fo kuuta, a laa kuuta, baawo i ka a fo a ɲaama, a ke a ɲaama, a tu a ɲaama, tooleyolu maŋ ɲiŋ loŋ, duniyaa diyaata, tooleyolu maŋ wo loŋ. Baawo kuu kuyaata, kuu diyaata, niŋ i ye tooleyo je, i ye a dundi jee doroŋ a ka a fampaa le. Ŋa taa kacaa. Haa. Wa daliluhu, wa ma daliluhu, bii m be daliiloo fo la ɲoo ye jaŋ ne. Haa. Wa kulluhu, wa ma kulluhu. Bii m be kulloo fo la ɲoo ye jaŋ, ɲoo kono. Haa. Wa kulluhu, ŋa duŋ kulloo kono. Kulloo kono. Haa. I ye a loŋ feŋ ne be kacaa, niŋ i ye a moyi ali niŋ ŋa kacaa janjaŋ Lamini, a be fuduriŋ ne. Niŋ i maŋ fudoo janjaŋ, i buka a loŋ miŋ be fuduriŋ. Niŋ i ye a moyi Mandinka kaŋo to fudoo, kumpoo loŋ. Miŋ be fuduriŋ, a ye moolu kutumafiŋ ne. Niŋ i ko Mandinka dindiŋ ne, muŋ ne mu kutumafiŋo ti? Baawo niŋ feŋo be kuturiŋ, a ka tara miŋ be kuturiŋ, niŋ i ye a moyi fiŋ, a maŋ ke ko i ɲaa be feŋ fiŋ na maariŋ feŋo la. Lamini, kuu wo kuu be kumpoo to, a finta le. Wallahi. Yoo, tooleyo fanaŋ, duniyaa kalamutoo finta ate ma le. Tooleyaa mu kutumafiŋyaa le ti. Tooleyo buka kese, a buka kuu kesendi, a buka kuu bulandi noo. Baawo niŋ i ye a moyi Mandinka kaŋo to doroŋ kaari maŋ kese, tooleyo le mu i ti. Tooleyo fanaŋ be maŋ naa miŋ ka yooloo boŋ. Lamini, tooleyo be maŋ naa walla miŋ buloo ŋaajita. Lamini, n ko moolu ye ɲaamaatoo ye saba le. Moo kende ɲaamaatoo bi jee le, Ala la laɲini ɲaamaatoo bi jee le. Ɲaamaatoo fanaŋ bi jee le. Haa. Lamini, Ala ye miŋ laɲini ɲaamaatiyaa la, a ɲaamaata, aniŋ miŋ ka i paree, a ye seneyaa, niŋ a loota kafoo ɲaato, a diyaamuta, moo bee ye janjaŋ, wuroo ye kuma, a ye duniyaa bee neŋ, a ye moo bee neŋ, a ye moo bee se ɲoo la, a ye moo bee dundi ɲoo la. A maŋ a la ŋa ye miŋ ke, toolewo loŋ. Ala ye Muhammadu fo teŋ. Lamini, i ye taa i saba Mandinka keebaalu ko di doroku. I ye doroku maa. I ye maaseŋ jawoolu maa, i ye sondomoo jidika jidika taa, sankuraŋ sankuraŋ taa, a mbusul mbasalita ɲoo kono. A dukutumbandeeta ɲoo kono, a dunta ɲoo kono, a ɲaamita ɲoo kono, i hakkiloo bota a noo to, i la miiroolu naatita, hakkiloolu janɲanta, Lamini, tooleyaa le mu wo ti. Meŋ be i nafaa la, i ɲaa ye a je, i maŋ a ke noo, i ye i faŋ bula kataa daa, baawo Mandinkoolu ko niŋ kataa be sule wuleŋo la, i laariŋ kuwo le ka a muta. Sutoo kana kakandi la, i ye i laa banta bata, i faŋ a loŋ, n maata jaŋ kaloo be fili la le. Niŋ n dunta jaŋ kuŋ sutu waato, niŋ n dunta jaŋ n si bo noo, n na baluwo si ke n bulu wo ti buujaara feetaŋ. Lamini, kana duŋ wo to. Tooleyaa mu wo ti le. Lamini, moo miŋ ka i paree, a loo kafoo ɲaato, niŋ i ye a tara niŋ a diyaamuta doroŋ, moolu ka janjaŋ, wuroo ka kuma, moo kende toolewo le mu wo fanaŋ ti. A si a tara yooloo maŋ bo a la, buloo maŋ nuku jee, a maŋ ŋaaji, a maŋ lafaɲa, a maŋ ŋoro, a maŋ ŋondondo. Niŋ i ye a moyi ŋondondo, wo loŋ feŋo miŋ toromoŋ toromonta ɲoo kono, a dunta ɲoo kono, fo a fuɲuu faɲaata, Mandinkoolu ka a fo le ŋondondo. Haa, twist and turn, alitolu ko twist and turn. Niŋ i ye a moyi twist and turn, tubaabu kaŋo to ŋondondo le mu wo ti. Bari dindiŋo jamaa niŋ n ko i ye ŋondondo, i be a fo la ndongotoo le mu, jumaalu to mu ŋondondo ti? Ŋondondo te. Niŋ i ye a moyi Mandinka kaŋo to ŋondondo, wo loŋ twist and turn ti, a bee fuɲuu faɲaata, a bee tuusiŋ tuusinta ɲoo kono, a ŋoroŋta ɲoo kono. Mandinka keebaalu ka a fo le ŋondondoriŋ. Niŋ konodimoo ye moo muta, wo tuma i ka a tara a ŋondondonta, fo a ka tomboliŋ tomboliŋ ɲoo kono. Wo buloo fanaŋ, wo toolewolu bi jee le. Lamini, toolewo sabanjaŋ fanaŋ mu miŋ ti yooloo ka bo miŋ na, miŋ buloo ŋaajita, wo taa mu lanjuuroolu ti, Ala faŋo le ye a laa a kaŋ. Wo loŋ tooɲaa ti. Haa. Bari n ka naa toolewo maa, toolewo si boyi ɲoo to, ŋa miŋ londindiŋ miŋ soto tooleyaa la kuwo to. N ka naa wo le bo. Lamini, kufannaa baa mu toolewo le ti. Kawuyee baa mu toolewo le ti. Haa. Lamini, niŋ i la moo ka kufaŋ baake, toolewo le mu. Kantu a bi taa maloo dii la ali la daamiŋ, i maŋ a loŋ. Tooleyaa koleyaata, toolewo niŋ malubaloo i maŋ jamfa ɲoo la. Bari a maŋ ke malubaloo, baa malubaloo maŋ ɲaa loŋ. Toolewo buka malundiri loŋ. Bari a ka baladimiŋo loŋ, wo le naa Mandinkoolu ko toolewo fanaŋ buka soŋ yaamaroo la. Bari niŋ a bulata deŋ, a ka soŋ ne. Toolewo fanaŋ niŋ a la kumbeŋo bee, a siiseemaa le mu. Niŋ i ko a kusiyaa maŋ taa wipi tiliŋa la, niŋ i ko a wipu, a bi taa le. Haa. Haa. Yoo, bari wo niinoo denta malukuwo la. Ite ka faa le, ate ka tara jele la. Yoo, toolewo duŋ maŋ wo loŋ. Waraŋ n ko toolewo niŋ malubaloolu denta faa la, bari i maŋ deŋ baa la. Bari ate la malubaliyaa maŋ ke ko a maŋ kuluu loŋ, walla a maŋ ɲaala la sila loŋ, a maŋ kuu loŋ, a maŋ kuu keeɲaa loŋ, a maŋ ke wo ti de. Lanjuuroo le ye a tinna ate maŋ maloo loŋ, wo le ne ko duniyaa diyaata, toolewolu maŋ a loŋ. Kuu kuyaata, kuu diyaata, toolewo maŋ a loŋ. Toolewo ye meŋ loŋ a ka a noo le ka taa, i kana moolu faŋolu moyi ndeysaan. Ɲiŋ na alihaaloo be ɲaamiŋ, wo le ne i be ɲiŋ ke kaŋ, nasaaraalu ko condition, doolu be a fo la kana advantage samba a kaŋ. Ntelu la moofindu bii niŋ moo mu toolewo ti, musoolu ka a ke jele feŋolu ti. Niŋ kambandiŋ no, i si a bula loofaroolu niŋ dimmutoolu niŋ kuu koleŋ feŋo la. Niŋ musuloo, musoolu si a bula kuuroolu niŋ dookuu koleŋo la, i be fitaraŋ dii la a la, a be fitaroo ke la. I be a jele la. N ka wo le fo, ntelu la jaŋ ŋa toolewolu muta wo le. Jele feŋ, dookuulaa koleŋ. I buka miŋ domo, i ye a dii a, i lafi miŋ duŋ na, i ko a ye a taa. Ŋa toolewolu muta wo le ti, bari moolu le mu i ti. Bari Ala le faŋ ka a laa doolu kaŋ, bari doolu faŋ le ka a laa i faŋ kaŋ. Lamini, moo ko i la kufannaa baa mu toolewo le ti. Aduŋ niŋ moo ka kufaŋ, a si a malumoo malundi, a si a bitaŋ malundi, a si a musu malundi, a si a kafuɲoo malundi. Niŋ ate faŋ maŋ malu, bari a si a wuluwoolu bula maloo niŋ kataa niŋ nambaroo kono, wo te tooleeyaa ti. Wallahi, wallahi, wallahi. Moolu ye buloo kosi ite, kafoo be siyaariŋ. Ite maŋ ɲaŋ na miŋ ke la ite. Niŋ ite maŋ malu, i wuluu sutuŋolu bi jee, i be malu la, tooleeyaa loŋ. I ɲaa musu kafoo je. I ɲaa musu kafoo je, kufaŋ kaŋ doroŋ, musoo ɲaaboo diyaa kaŋ doroŋ, i ɲaa musu je, i ye taa i faŋ bula ke kana daamiŋ ye i noo, i ye i bula a fee, a ye i lapi, a ye i lanjuu, i mu toolewo le ti. Kaatuŋ kufaŋ loŋ. Wo mu kufaŋ le ti de. I maŋ a je Mandinkoolu ka a fo wolu le ko i be kewo faa la, a ka a fo moolu ye ko ali be m maadimiŋ na. Mbaali bi de ko, i ka Mohamed tooɲa walla, i ka a ke kufaŋ de. Mohamed ɲoŋ siifaalu. Niŋ a ɲaa be musoolu la, n ko siifaalu fo teŋ. A ye taa moo tooɲaa maŋ miŋ noo, walla a ye ɲiŋ duni la, a te miŋ samba noo la, fuutoo moolu te sii noo la a bulu, n kaŋ be n dimiŋ na ali n jandi. A si a tara a ɲaa be musoolu le la, a maŋ a loŋ a be miŋ ke la. Wo fanaŋ mu tooleeyaa le ti, Lamini. Lamini, tooleeyaa faŋ, faŋ, kana wo le fanaŋ dulaa doo fanaŋ fo i ye. Haa. Lamini, i ɲaa be moo toolewo fanaŋ siifaa doo la, n be wo fanaŋ fo la i ye, i si i lamoyi wo la baabaa. Toole fanaŋ bi jee. A ka ke toolewo ti le, bari moolu buka a la tooleeyaa loŋ fo niŋ luŋ meŋ na a ye masiiboo boyi. Ɲininkaa, wo mu muŋ toolee siifaa le ti? Mu muŋ toolee siifaa le ti? I maŋ wo toolee siifaa loŋ, kawuyoo. Yoo, n ko n fanaŋ lafita la jee fo la, jee kumoo kono lafita fo la, saayiŋ toolewo niŋ kawuyoo, Mandinkoolu ka miŋ ye kawuyoo. Fo wolu mu kiliŋ ne ti baŋ, fo i farata le? Lamini, kawuyeeyaa mu tooleeyaa le ti, i bee mu kiliŋ ne ti. A bee mu kiliŋ ne ti. Kawuyeeyaa niŋ tooleeyaa be ko le sita fatoo niŋ sita kuloo, baawo sita fatoo le ka sita kuloo muura. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. M be a bee moyi kaŋ. Haa. Tooleeyaa le keta a la sita fatoo ti, kawuyeeyaa naata ke sita kuloo ti, aduŋ sita kuloo le ka musu sita fatoo kafa ye. I ka a moyi le sita kuloo moolu ka wo le mosi, i ka a kumuta, sita fatoo wo ka ŋaɲaa le. Lamini, kawuyeeyaa tambiriŋ baa mu tooleeyaa le ti. Kaatuŋ Lamini, niŋ i mu kawuyoo ti, i maŋ daŋ dulaa ke i la kuwo la, i maŋ kaaɲaŋ dulaa ke i la kuwo la, i maŋ daŋ. I maŋ daŋ kuu kuu tendaa, fo i taata daŋ na tambi tendaa, Lamini, i ka teti. I bulata muŋ ne la, malubali kuluŋ, i taata i faŋ je jele feŋ tendaa. Lamini, i naata ke muŋ ne ti? Mais Mandinkoolu ka miŋ fo, ali n je faanoo fele sitirii la, mee fele feŋ ti, a ye buloo kosi i la. Jele feŋ ye buloo kosi, maŋ ke feŋ ti, a ye i doŋ. Ɲiŋ ne naata sari kawuyoo la kuwo to. Lamini, niŋ kawuyeeyaa be moo la kuwo to, hani sonkoo niŋ a ye a daamuta, niŋ moolu ko ate ye sabari doroŋ ate ka janjaŋ ne. Niŋ ka sonkoo la faŋ, bankoo bee ka a loŋ a be sonkoo la. Kawuyoo faŋo tanoo le i ko a ye sabari. Haa. Wo mu a mankutu foloo le ti. Kawuyoo tanoo loŋ kafoo ti. Kawuyoo tanoo loŋ musu kafoo ti. Kawuyoo tanoo le mu I ye moo doo la kuu kende baa fo a ɲaa la, miŋ si wo dawuloo warandi, kawoo ka a fo le ko hooy, nte la ŋaanoo ɲiŋ na, fo wo luŋ nte fanaŋ maŋ ɲiŋ ke. Moo ma ko la kuu kendoo buka ke noo kawoo ɲaa koto kuu kendoo ti. A ka baroo le duŋ ite taa koto, ate taa ye wara. Kawoo ye a mu toolee le. Baawo kawoo hani a baa, a taa, a si a malundi. A naa, a si a malundi. A baadiŋo la, a si i malundi. Bitaŋ la, a si i malundi. Kawoo faŋ ka kafoo faŋ la jikoo tiɲaa. Niŋ i niŋ kawoo taata musu ɲiniŋ la, niŋ Ala maŋ i la mantaa beŋ, niŋ ali ye feŋolu le faŋolu fuu, ali ye a duŋ. Niŋ ali be siiriŋ kacaa be diyaariŋ ka ali la paroo ɲiɲaata, i kana ate moyi la aduŋ ŋa ɲinnu fuu le. Kawoo daa buka mara, kawoo buka, a maŋ maloo soto, kawoo maŋ sutura soto, kawoo ye a boko la sanjaani wuyaa wuyaa joobooyaa. Talaŋo be siti la, saaɲee fee baalu niŋ basa fee baalu, i be looriŋ i be a kosi la. Aduŋ i ye kawoo faŋo je le teŋ. I ye a bula miŋ na, i maŋ a bula miŋ na, a ka a bee le fo. Hani moo faŋo banta, saŋ faŋo fooɲaa le be a la, bari niŋ i ye kawoo bula a la, ate ka moolu barandi le. Tubaaboolu ko hay bulootu, doolu ko ay bulootu. Niŋ a be miiri la wolu ka boyi le i ye ketu. Kawoo faŋo niŋ i ye a bula saŋ kibaaroo la, i ye a tii a taata saŋo fo mile. Niŋ yele seloo be wolu la, wolu a ka i bee faa le. Kantu ate ka saŋo fo ɲaamiŋ, a buka a fo kuu. Allahu akbar. Haa. So, niŋ kulloo ka kawoo ɲaa la suturoo ti jee. Haa. I ye ɲiŋ miŋ bee fo kawoo la kuwo to saayiŋ, n si a fo tooleeyo faŋ, kaatu ɲiŋ bee mu wo le ti, i ko taa kawoo mu tooleeyaa le ti, tooleeyaa fanaŋ mu kawooyaa le ti. Doolu bi jee, ali la kumoo fo, Mohammed ye a fo ɲaamiŋ, wo mu Ala la daaroo le ti, doolu bi jee Ala la daaroo le wo ti, bayiri kuuraŋo le dunta i la fo i ye Ala, haa, minnu namayaata. Haa, minnu mekita Ala la. Bari silaŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko i mankutoo ɲiŋ, i faŋ la jikoo le mu ti, i faŋ le la, ke la, i la hakkilitooyaa le, n si a fo i la maaɲaa le wo le ti, wo le ye kawooyaa dii i la. Wolu la kawooyaa ɲiŋ, moo si wo muŋ ne ke noo la pour wolu la kawooyaa a ye talaa, n si i la kawooyaa, n si i maakoyi noo ɲaadii le ka i stop noo? Fo niŋ i ye buuɲaa dii kawoo la fanaŋ, a buka a loŋ ko i ye buuɲaa dii a la pour ka a loŋ pour a si ke fula duniyaa, because doolu bi jee, niŋ i ye a je i ka wo siifaa le ke, a ka munta ko i be dooyaa miŋ kono, i be duniyaa miŋ fanaŋ kono, wo le ka i bula wo la. N ka kodi la Mohamed Lamin Konaté. I ka a miira i be n sisoo le kono, i ye a bii n sisoo le kono, i naata a timpa ɲaatiliŋo la, i ko ɲaa fo. Meŋ be n kono, n na line of thinking, tubaaboolu ka a miŋ ne ko line of thinking, i ye wo le loŋ, Lamin. I ye a loŋ, niŋ i meeta sankewo koto, i ka taa karili kuloolu loŋ ne. N meeta ɲoo fee le, wala ne i ka a loŋ i be n ɲininkaa la miŋ na. Lamin. Moolu ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, moo buka moo kendeyandi noo, moo ka moo kendeyandi noo le Ala la deemaaroo to, Ala taa koolaa. Niŋ i ye a je Ala ye hadamadiŋ ke hadamadiŋ la sababoo to, ate le ka moo bee dadaa, bari moo le ka moo wuluu Ala la deemaaroo kono. Aduŋ wo wuluwo kono, Ala ko a daajikandi, i ye a kulundi, i ye a londi nte la, i ye a yaamari a ye kuu kendoo ke, a ye kuu kuruŋ tu jee. Wo to niŋ i ye wo siifaa ke, moo be kawuyeeyaa bula la le. Lamin, ka moo fanaŋ bondi tooleeyaa niŋ kawuyeeyaa fanaŋ to de, i te a ke la fanaŋ, moo kaaɲanta kuŋo la fanaŋ. I si a yaamari noo le, a ye soŋ yaamaroo la, bari a niŋ a ɲaa loŋ. Bari ite ɲanta Bora yaamari la, Mohamed ɲanta diyaamu la Bora ye yaamaroo siloo taa. Kafoo kono, i niŋ nte kaaɲanta kuŋo la, i ko i ka nte yaamari kafoo le kono, i be a niŋ jalayiroo samba la, Lamin. Wo maŋ ke, ite faŋo le mu tooleewo ti, wo te toolee ti. Haa. Niŋ i be moo yaamari la, i be a jalayi la, i buka a jalayi, i ka a kumandi le, niŋ kafoo be janjanta, i ka haa, kaari. Ŋa i je maaɲaa miŋ na, ntelu bee maŋ timma, nte faŋo a ka ke m bulu le. Bari bii i ye miŋ ke bii, i maŋ ke mondiŋ ti, kafoo ka ite jiibee ɲaamiŋ na, aniŋ moolu ka ite jiibee ɲaamiŋ na, i te ɲaa kiliŋ ti. Bii moo te i ti de. Aduŋ moo baa le mu i ti, nte faŋo ka ɲiŋ ke le, hani wo luŋ kaari niŋ kaari ɲolu ye n dendendi, i diyaamuta n ɲe. Sakkatu de, niŋ i ye a je m maŋ a fo i ye kafoo kono, niŋ ŋa a fo i ye jee, i be i faŋ je la le. Niŋ i lafita moo bo kawuyeeyaa to, i ka diyaamu a niŋ hakkiloo siloo la, i ye i faŋ jalayi ko niŋ i faŋ nene ye a ke la, hani i maŋ a ke, a faŋ fanaŋ ka soŋ ne. A ka a fo moo maŋ a faŋ tu jee de, a maŋ a yaama, i kana a maarii moyi le, thank you, I like this. M maŋ miŋ ke n kumandi i ye a fo n ɲe. Haa. Mina, janniŋ ŋa futa. Hakkilimaa le fanaŋ ka a je ko, i ye a yaamari miŋ na, kuu kendoo le mu a ye a ke. So, ka munta hakkiloo, tooloo, hakkiloo soto bari a ka tawo le waatoo ka kuwo doo ke. Haa, i ye a loŋ wo tooleewo, n ka wo toolee siifaalu le fo. Kufannaa tooleewo kawuyeewo. Kufannaa miŋ mu kawuyeewo ti, a mu tooleewo ti. Hakkiloo be a la le. Bari muŋ ne keta, a meeta a to le, moolu maŋ a bondi noo, silaŋ kufaŋ keta a la baluwo ti. Bari hani saa a ka bo noo a to le. Muŋ na moolu ka a fo ko niŋ tooleewo bulata deŋo kono luŋ meŋ na, a ka soŋ moolu. N ka wo le fo i ye. Yaamaroo fanaŋ, bari niŋ i lafita i kutu la moo la pour a daajikoo ye faliŋ, Lamini, biriŋ a dindiŋ ne mu. Lamini, dokoo ŋaajoo diyaata biriŋ a dindiŋ le. Bankoo be sinandiŋ waatoo miŋ na, i ye a doro, i ye a ke potoo ti, i lafita a ke la fo feŋ muluŋ ti, hadamadiŋ muluŋ, buŋ alihaaloo muluŋ. I ka a ke noo a ti le. Bari niŋ potoo jaata, hani daajiyo ye wo le tupu a kaŋ, i te a ɲikindi noo la. A ka munta i ka miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, janniŋ i be, ali ŋa ntewolu siti, ŋa n na dindiŋolu kuluu, ŋa i karandi daajikoo la, kabiriŋ i dindiŋmaa, puru i kana ke tooloolu ti, i kana ke kawuyoolu ti later in life. Okay. M bi naa le, i ye a loŋ, toolewo doo fanaŋ bi jee, wo te yaamaroo moyi la. Niŋ i ye kuma kendoo fo, i ye a fo a ye, a be ko niŋ i ye bayoo saŋ yirikuntoo ye. Muŋ na kuntiŋ niŋ yoona teema, wo yirikuntoolu miŋ bi jee, niŋ i te i gaɲiila niŋ jakaa kara fara fara, i taata a bula yirikuntoo daa, muŋ na i maŋ tiɲaaroo? Kaatu niŋ sankee funtuŋo loŋ, moolu si a muta ko juburulaŋo loŋ. Tooɲaa. Fo do tooɲaa ti. Tooɲaa loŋ. Yoo, so kumoo ɲiŋ be looriŋ wolu to. Ok. Bari n'o nte kawuyaa faŋo be keriŋ ne, niŋ n ko m bulata to, i ye a loŋ hani kuruuroo faŋo doolu bi jee faŋ, kuluuruɲaa doo bi jee tooleeyaa loŋ. Bii ali la ɲiŋ tubaabu duu faŋo jiibee, dindiŋolu faŋolu kuluwo ka koleyaa moo doolu bulu. Keebaa kotoo i diŋ ka a fo i ye, m baabaa, i ye miŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. Ntelu la jaŋ joŋ be wo fo la? I ko haa, tubaabu duu le be wo ɲaa. Dindiŋo bee i ye a karandi 9, 9. I ye moo keseyandi fo a naata ke tooloo ti, wo mu wo le ti. Dindiŋo bee 9, 9 loŋ. Ntelu dindiŋmaa wo tumoo ite faŋo maŋ 9, 9 loŋ. Bari bii dindiŋo be sii la kalaasoo kono doroŋ, a ɲaa munuŋ be tine, tica be a fo la a ye kunuŋ muŋ ne keta suwo kono. Ɲaamendiroo doo bi jee, wo te ɲaamendiri ti, wo mu tooleeyaa le ti de. Kaatu i ka wuloo le kuluu miŋ minna i faŋ kinna. Woto n si Alaa Muhammadu fanaŋ dii i la, fo janniŋ kankulaaroolu mina. Inshallah. Haa. Alaa boora baraka. Haa. Alaa Muhammad. Kaatu bii minnu buloo be kacaa ɲiŋ kooma bii, niŋ ŋa wolu fanaŋ muta bii ŋa i fata fata i la kendeyaa to, tumandoo baa to duniyaa fanaŋ be a loŋ na le miŋ be keriŋ wolu ka miŋ ke. Haa, ndiŋ niŋ i ko ŋa duŋ a kono, m be duŋ na a kono le. Kaatu n daa be moɲo moɲo kaŋ. Okay, no problem. Yoo, Alaa, bii ŋa i fanaŋ toloo le, ŋa i buuɲaa, i mu Alaaji Lamin ne ti. Mandiŋ mantaba moo moo bi jee, i mu Alaajoo ti. Haa, ntelu haya, haa. Dukare, Alaaji to moo soto foloo. Ŋa, m bi naa duŋ na Alaaji Supersonics niŋ Aja Supersonics le. Niŋ i ye a je n ko Supersonics, nte buka a fo Supersonics, nte ka a fo le Somma Sonic loŋ, i sonta moolu ma le, moolu sonta i ma. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi le de. Haa, bari m bi naa wo to, bii Supersonic. Haa. Bundaa miŋ mu a ti bii, banku 20 bii, i be wo kaŋ ne bii duniyaa kono, Europe te, Africa te, Asia te, i be a bee le to. Inshallah, bari ŋa Alaaji Bora, Alaaji Mohamed Fode Mandeng, n si naa muru naŋ na advert ke, n si naa n na kumoolu fo la, n si naa yitandi baadiŋolu la, jumaa le buloo be ɲiŋ kacaa kono, bii, m be bii tiloo miŋ to. Bari n si Alaaji Bora, Alaaji Mohamed Fode Mandeng doroŋ. Lamin. Naam. Lamin. Kaatu niŋ i ye a je n lafita duŋ na i la kuwo kono, niŋ m bota jee, Mohamed fanaŋ be seŋ na kacaa kono, aniŋ Supersonic fanaŋ ye taa. Kaatu i la juloo be Gambia diŋ wo Gambia diŋ bii, ɲiŋ mu miŋ banku diŋ ti bii. I la juutii le mu, i la ɲantoo le mu a ti, i la farloo le mu, i ye Supersonic, i ye moolu kalamutandi Supersonic la. Ok. Baadiŋolu, komi Mandiŋ Bantaba ka miŋ yitandi ali la, alhamdulillah, ŋa Ala tentu siiɲaa saba. M be Allahu Taala tentu la, ŋa Supersonic tentu, itelu le buloo fayi naŋ ɲiŋ kacaa kono, ka kacaa ɲiŋ yiriwandi. Itelu le buloo fayi naŋ, ka attention dii Mandiŋ Bantaba la, ka kacaa ɲiŋ continuer, kacaa ɲiŋ ye diyaa. Itelu le fanaŋ ye kuruwo taa, i kuruwo naati naŋ, i ye a samba Mandiŋ Bantaba. Ntelu la Mandiŋ duu, kuruwo mu kuu baa le ti. Ka kuruwo dii hadamadiŋo la, buuɲaa maŋ tambi a la. Yoo, kuruwo ɲiŋ naata Mandiŋ Bantaba, ka bo naŋ Supersonic bulu, m be a fo la, m be i tentu la, m be i jayi la. Bari baadiŋolu, n si ali niŋ Mandiŋ Bantaba fanaŋ bulu, Mandiŋ Bantaba bula, m be 5, at least 2, 3 minutes ɲoŋ dii la, ŋa domandiŋ fo ali Supersonic noo, itelu le be buloo duŋ ɲiŋ kacaa kono, ŋa i la kendeyaa fo, ŋa i la soobeyaa fo, ŋa i la loodulaa fo, ŋa i la balafaa fo, i la service kendoo ɲiŋ ŋa naa i domandiŋ fo ali wo to. Alaaji Lamin Konaté. Ali bisimila. Alaaji Lamin Konaté. Naam. Kewo Tamba Kumba le mu i ti. M maŋ ke jali ti, bari Lamin, niŋ n kumata i ma bii, i be avion joo la le, bii i be flight charter la le, i ye naa. Inshallah. I ye supersonic je le, niŋ kuma te ma, niŋ i ye kodoo kiina ka tariyaa ɲaamiŋ, i futa ɲaa be futa la wo ɲaa le. I ye a loŋ Mandinkoolu ye kuruwo miŋ fo, Mandinkoolu ko buuɲaa sinsiŋ faa, wo le fisaa dooyaa tamboo to faa ti. I ye a loŋ, i ɲaamiŋ a loŋ, niŋ bundaa be bankoo kaŋ, i ka i la buuɲaa loŋ miŋ to le. I ye bankoo le foloo kanu, ask for what you can do for your country, but don't ask for what your country can do for you. I faŋ ɲininkaa, i be muŋ ne ke la i la bankoo ye, janniŋ i la bankoo ka i ɲininkaa. Lamin, kodi kiyo ka moolu batandi nuŋ. Moolu ye ɲoo la kodoo domo, bari bii supersonic i ko ye wo bondi le. Lamin, niŋ i lafita, i be London, i be America, i be Europe, daa wo daa, ite lafita ka kodoo kii, hani Africa jaŋ ne, niŋ i be Asia, niŋ i ye daajiyo tupi jaŋ, niŋ a ka jaa, kodoo ka futa i la moolu ma le, supersonic le ye wo noo. Niŋ i be ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, biriŋ jaŋ fo Basse, Jarra Soma, Farafeɲe, Brikama Ba, Bantaŋ, Gambia konkoŋ naanoo wo kulluhum, daa wo daa, ite lafita ka kodoo kii, supersonic be looriŋ bundaa bee la. Labaŋ faŋ niŋ i futata, ite ka a miira le ko faŋ i la kodoo, i ka a miira le ko faŋ i ye i la risiitoo niŋ i la faŋ. I be futa la faŋ ɲaa kati niŋ ɲaa yele, tubaaboolu ko blink of eye, i ka i la kodoo dii i la. Supersonic, Lamin, i maŋ daŋ wo la de. Kodoo miŋ si taa kaaɲaŋ dalasi miliyoŋ 50 niŋ feŋ, Lamin, i ye wo le sika ka a dii Gambia julandiŋolu bee la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i ko i ye julayaa safaaroo ke, i ye i faŋ maakoyi, ka Gambia moolu maakoyi, ka moolu maakoyi marseolu niŋ baadaalu niŋ syndicatolu to, fiilaa tournée kuluŋolu be miŋ bulu. I ye moolu maakoyi, minnu lafita taxi barundi la, minnu lafita kuu ke, supersonic le ye ɲiŋ ke. Biriŋ jaŋ fo Mali, West Africa la ɲiŋ sub-region bankoo miŋ bee be n na ɲiŋ West Africa, niŋ i lafita kodoo kii la, supersonic ka a ke le, Lamin. Silaŋ muŋ ne futa jee? Hani ɲiŋ Islamic banking miŋ i ka a fo teŋ, supersonic i ka a ke le. Baawo Mandinkoolu ko joloŋ feŋ wo joloŋ feŋ, a bee niŋ a tomboŋ maa ɲaa le mu. Moo wo moo niŋ i lafita taa la julayaa safaaroo niŋ kodoo topatoo niŋ a marayandoo niŋ a kamalandoo niŋ a dookuu ɲaa muumee bee la, supersonic ka a ke le. Wo le naŋ jidikaa jidikaa niŋ a la budukaa budukaa niŋ a la sankuraŋ sankuraŋ niŋ a la ɲiŋ busuruŋ basal kuwo niŋ koleyaa kuwolu, supersonic naata ye wo bee bondi jaŋ. N ko i ko supersonic wo le mu, i be soŋ na m ma le, ntelu sonta i ma le. Gambia diŋ miŋ taata kaaɲaŋ moo niŋ feŋ na bii, musu kee, a bee be dookuwo le, i be i la dimbaalu sutura kaŋ. Ɲiŋ ne mu bankoo ti, ɲiŋ ne ka bankoo yiriwandi. Supersonics mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko bii ɲontaŋ le mu i ti ɲiŋ bankoo kaŋ biriŋ jaŋ fo Gambia ye banta la. Alhaji Muhammad fanaŋ fele nuŋ. Lamin. C'est ça. Supersonics la kuwo niŋ ko m be wo le fo la, m be kacaa faŋo bee le taa la. Ɲapeta kunindiŋo hari boyi ɲoo te samoo ti. Wallahi, ko niŋ i ye a je boroo teeta bori la, a be a la maŋ naa, bari saayiŋ feŋ ne naata. N ko n na kumoo meŋ. Lamin, niŋ ŋa n daa tiliŋ Supersonics la. Kaatu i ye tara i la buŋ kono saayiŋ saayiŋ, ite Lamin, saayiŋ saayiŋ, ite niŋ i si tara diyaamoo la, i ye kodoo kiŋ, i be i la buŋ kono. Muŋ ne dahaa warata? Wo le fo. I be a taa cuura la. I si tara i la dindiŋo kuu la. Moo ye i kumandi jee, a ko i ye kodoo kiŋ, i la mobile to i ye kodoo kiŋ. Muŋ ne dahaa warata wo ti? Wallahi. I si tara jaŋ moo ye kodoo kiŋ i ye. Muŋ ne dahaa warata wo ti? Hey, ali ŋa fata ɲoo ma. Ala ye meŋ soŋ. Niŋ ite ko i be wo le nooma la doroŋ, ŋa i be wo le ke tara jee. Bora ye meŋ fo, Somma Sonics loŋ. Mandinka kaŋo to. Somma Sonics loŋ de. I sonta ɲoo, haa. Somma Sonics loŋ. Alhaji Muhammadu, Mandinkoolu ye sandoo le fo ko, ali ŋa n kuŋ wulindi ŋa saŋ juubee, wo maŋ jari ɲiŋ na ɲori ŋa loo jaŋ. I be looriŋ daa wo daa, niŋ i ɲaa be i kuŋ kono, a ka jeeroo ke, i ka saŋ je le niŋ i ye kuŋ wulindi. Wo Supersonics la kuwo, ɲoo sabatoo to. Supersonic. N ko i ye nte faŋo ke Super Alhaji Muhammad Sonics ti le. Aniŋ Alhaji Super Bora. Hee, Lamin. Tooɲaa la. Baaba, ŋa kuwo doolu tu jee. Niŋ i taata Fuuta de i la officeolu to, i ka kodoo dii i la ɲaamiŋ, a be niŋ, you know, smile, i ka a fo le, you know, ɲaa diyaa niŋ, konoto diyaa niŋ fenkoo ti. Haa, famma jiyo. I ko niŋ i siikuuta, i ka i miira kuu le, niŋ i ye i miira kuu, i ka a fo kuu le. Supersonics be wo le ɲaama. Niŋ a meeta, i la ɲiŋ sunkutundiŋolu mennu faŋ ka kodoo saafu moolu yaa, moolu be i faŋ saafu la i yaa, feŋ te fo i la kuluwo. N ko niŋ i dunta jee faŋ, i taata i la kodoo kamma, niŋ i ye i ɲiŋo je ke, ite ka a miira i ye i kanu le, ntelu toolee siifaalu, m be ɲiŋ toolee kacaa meŋ na. Lamin, m be duŋ na tooleyolu la kuwo kono. Keebaa ye dinkee saba soto. Ɲiŋ dinkee saboo, wolu bee taata i kamalita, i siita futuwo ma. Ɲiŋ dinkee saboo fanaŋ bariŋ kunda, bari ye dimmusu saba soto. Ɲinnu bee kamalita, i siita futuwo ma. N ka toolewo la tooleyaa le fo i ye teŋ. Keebaa ko a dinkee foloo ye, ite bariŋ kunda, i ye taa, i ye ɲaameŋ kalaŋ kalaŋ jee, niŋ i ye musoo je ŋa kuruwo ke. A taata a bariŋ kunda. A futata a bariŋ, a ye siloo danta, a ko a ye, baaba ko ŋa naa, ŋa naa n ɲaa kalaŋ kalaŋ. A ko a ye, yoo, dimmusu saba le be m bulu, i ɲaa kalaŋ kalaŋ, i lafita meŋ na doroŋ, i bari n na munte ti, i bali feŋ te m bulu. A ko a ye, n lafita keebaamaa ɲiŋ na. A bariŋ ko a ye, aa, tooɲaa, tooɲaa. A ko a ye, i ko i lafita a la, bari daajika kiliŋ be a la, n si wo fo i ye. A ko a ye, suŋo lemu. A ko a ye, baasi te jee. A ye i laa fatoo ke taa, a ye bayisikuloo boŋ, a jump, a taata a faamaa. A ko a ye, ŋa moo je le, ŋa a kanu. A ko, bari kuu kiliŋ ne m fanda a la, i ko suŋo lemu a ti. A faamaa ko a ye, i be ɲiŋ suŋo futuu la. A ko a ye, baaba, ka suŋo futuu? A ko a ye, i be ɲiŋ futuu la. A ye futuwo siti i teema, kuma la tariyaa kaŋ, musoo bi naa koridaa kono luŋo meŋ na. Keebaa ye ko moo wo moo la kodi bi jaŋ, i la naafulu bi jaŋ, m be a bee ke la bajoo le kono. Anduŋ wo bajoo fanaŋ niŋ a naata, m be a karafa la ɲiŋ musoo le ma, n na ɲiŋ bita musu luntaŋo le ma, suŋo lemu a ti, anduŋ n la caaboo karafa la ate le ma. Moo bee jaakalita, i ko jee ka caaboo, n na naafuloo ka wo karafa suŋo ma? Moo bee ko keebaa be meŋ ke kaŋ a maŋ beŋ de. A bita musu naata, a caaboo dii a la. A bita musu jusoo laata. Wo soomoo, a sorota a faa ye, a dimmusoo sorota a faa ye, a ko a ye, ɲilu ye nte buuɲaa baake. A ko a ye, nte niŋ n na cikaroo bee, i la naafuloo bee caaboo be nte le bulu. A ko a ye, i maŋ i buuɲaa de, i ye i dooyaa le. A ko a ye, i ye a loŋ i ka cikaroo le ke, ɲiŋ kamma le suuɲaaroo si sooneyaa i bulu ɲaameŋ, wo le ye a tinna i ye banki caaboo cika i ye a dii i la. Dimmusoo kumboota. A ko a ye, baaba, ka bo bii la ŋa cikaroo bula. A ko a ye, ɲilu ye nte dooyaa teŋ ne. So keebaa ye wisdom le samba n kaŋ, ka a fo le hakilimaayaa. A ye suuɲaaroo bula, a haramu. Dinkee fulanjaŋo fanaŋ sarata, a taata futuwo la, a taata a bariŋ kunda. A ye musoo je, a bariŋ ko a ye ko a bi jaŋ ne de, a ko a ye, i ko i lafita a la, a ko a ye, bari cakoo loŋ. A naata a faamaa, a ko a baabaa ye ko, ŋa musoo je le, n lafita a la, bari biriŋ i ko cakoo mu, n faata a la. A faamaa ko a ye, i be ɲiŋ futuu la. I ye futuwo siti i teema, luŋo meŋ na musoo bi naa, janniŋ a be futa la suwo kono, keebaa ye bundiŋo loo sila daa la, a fansuŋ buŋ. A ye a dinkewo ɲiŋ na buŋo loo bundaa daama faŋo la. Biriŋ dimmusoo ɲiŋ naata futuwo la koridaa kono, a bitankee ko a ye ko, ɲiŋ koridaa warata, a dooyaata, ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti ka moo fansuŋ buŋo taa ka a loo a ye. Ɲiŋo nte, ntelu bee be ɲiŋ buŋ baa le kono jaŋ. Dimmusoo jusoo laata, a sorota, a taata a faamaa ye, a ko a ye, hee, ɲilu ye nte buuɲaa baake, i ye n fansuŋ buŋo ne dii n na. A ko a ye, i maŋ i buuɲaa, i ye i la cakayaa loŋ, ɲiŋ kamma cakayaa si sooneyaa i bulu. Akbar. Haa. Dimmusoo kumboota. A ko ka bo bii la n fanaŋ ye ɲiŋ bula le. Akbar. A ye cakayaa bula le. Bayiri i ye a sooneeyandi a ye. Wallahi. Haa, a ko saayiŋ wo to nte be tuluŋo tu la jee le. Akbar. Hee, Lamin, kana toole wolu to. A taa dinkee labaŋo taata musu ɲiniŋo la, a bita a bariŋkundaa. A futata jee, i ko a ye ko dimmusoo fele, a ko i ye ko ŋa ɲiŋ kanu baake le. A faa, haa, dimmusoo faa ko a ye bari toolewo le mu. A ko a ɲiiɲaata bari toolewo le mu, niŋ i be a futuu la, a ko a ye ko haa, m be a futuu la. A taata a faamaa, a ko a ye ŋa musoo je le, a ɲiiɲaata anduŋ ŋa a kanu bari kottewo le, a faa ko a ye i te ɲiŋ futuu. A ko a ye baaba m be ɲiŋ futuu la kaatuŋ n kotoolu ye cakoolu futuu janniŋ i ye suŋolu futuu. A ko a ye hee, a ko a ye n ko i kana a futuu, a ko a ye kana toolewo futuu. A ko a ye tooleyaa buka jaara, kana a futuu. A ye kunjaarayaa ke, a faamaa ye futuwo siti i teema. I be jee futuwo be diyaariŋ i teema, luŋ kiliŋ i ye ɲoo saba kumandiŋ ne la. Kewo ɲapita musoo kaŋ, a ye a kelendi, kewo taata bantabaa to. Toolewo la kuu buka baŋ. Janniŋ a keemaa bi naa, a fanaŋ taata teerankuŋo to a ye a landi, a ko niŋ ɲiŋ naata, niŋ a be laariŋ, m be a lapi la a kuŋo to. A be a loŋ na ko, niŋ a mu toolewo ti, nte la tooleyaata a to. A keemaa naata, a be foɲondiŋo la, a ye ɲiŋ teerankuŋo sika, a fada a kuŋo to, a kuŋo tee. Toolewo la tooleyaa buka jaara, a ka dende le. Kaari mu toolewo ti, silaa la kuwolu talaata tooɲaa te. Ala Muhammad, a misaaloo bo ko niŋ suŋ ko ŋa suuɲaaroo bula, ɲiniŋ ka fo niŋ a ye wandi feŋo tomboŋ fo a be a murundi. I ka n na kumoo moyi le. Tooleyaa. Lamin, tooleyaa mu lanjuru baa le ti hadamadiŋo la baluwo kono, naasoo loŋ. Anduŋ toolewo, niŋ i baa keta toolewo ti, ite diŋo meŋ a ye i wuluu, niŋ ite keseta, niŋ a be finti la ka jamaa jamaa, ite ka ke a la protocole ti. Haa, i ka a je niŋ a lafita siloo bula la, a diŋo ka a arrange. Niŋ a lafita siloo bula la, a arrange. Niŋ a ye kumoo fo, niŋ a be kuma doo saŋ kaŋ na doroŋ, diŋo si jaloo dundi kumoo koto, moolu si ɲina a la. Bituŋ ite regulator maa ka tara i baa nooma. Haa. Anduŋ ate ye a je le meŋ na, ate ka a miira ka a jayi le. Haa, toolewo fanaŋ be wo le ɲaama. Inshallah. Ari ko siraa fele, siraa fele, n na moolaa, n na moolaa. A faŋo jalata a faŋo ye teŋ. A ka tara i be jalakaati la, bari ate ka a miira i be a tentu kaŋ ne. Anduŋ i ye a loŋ a ka daraja le, toolewo ka daraja le. Kafoo hani a be kiideeriŋ, niŋ ate futata nuŋ to, moolu ka ɲaa ka commencer i be ɲoo cokosi la. Fabakary naata le. Fabakary naata, i si a je doo si kuma maa la faŋo, kumoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko ate te nafaa la, a te kafoo nafaa la. Bari wo doroŋ ka duŋ a koto walla ka a toka. Haa, i si naa i moyi bari n ko, bari jamaa ka a fo ko haa, ite baabaa be teŋ ne, a be seeriŋ de. A si a fo haa, n baabaa be teŋ ne. Kunuŋ faŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Kulloo te a bulu de. Mohamed, Mandinka sunkutoo doo le ye a misaaloo fo. A ko maaɲoo taa le keta a ɲaa la. Mandinka dindiŋo le mu ɲiŋ ti de, m be kacaa la. Bari a fanaŋ ye Mandinka kaŋ moyi baake. Sunkutundiŋo ɲiŋ. Mohamed, niŋ mansoo mu miŋ ti, i maŋ i la aadoo nooma, i maŋ i la cosaanoo nooma, Mohamed, tooleeyaa be labaŋ ne soto la. Kantu toolee, moo ne mu tooleeyaa ti, Mohamed. Ɲiŋ sunkutundiŋ ko n ɲe ko, ɲiŋ maaɲoo lalindoo wo le keta a ɲaa la, i be maaɲoo lalindi la, lalindiroo kono jayirilaalu fanaŋ tarata jayiroo niŋ tenturoo fanaŋ bula maaɲoo ma. Baawo niŋ diŋ kendeyaata doroŋ i ka faa le. Aduŋ Mohamed, wuluulaa niŋ i be diŋo jayi la, i ye a la kendeyaa niŋ a la kuluwo fo, Mohamed, ite faŋ ka ke wo le, kantu i ka a fo le Ala ye sati foloo miŋ lee i kaŋ, i ye wo daafaa le. I ye wo maa daafaa le. Biriŋ i ko ɲaamiŋ ko ɲiŋ maaɲoo a beteyaata le, a faa ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, a faa ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, a barata maaɲoo basoo kaŋ, a ye miŋ bee fo, wo te n faamaa soŋ te, a maŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Yaara fo i be miŋ jayi kaŋ toolewo le. I ka taa miŋ fo Mohamed, toolewo faŋ niŋ i be a jayi la, a jayoo kaaɲandi, i ka taa kuma doo fo a fo tooɲaa. Niŋ i be ate jayi la, niŋ i maŋ a kaaɲaŋ, a ka labaŋ a ɲaa tiliŋ ne ite la. Haa. A te malundi. Haa. I si naa moyi i ye ɲiŋ meŋ bee fo tooɲaa, bari i la ɲiŋ doo wuliyaa loŋ. Haa, toolewo le ko. A daa faŋ ka naa jele le, a ka a fo yoo, n ko ŋa a fo i ye. Allah, bari morta. Allah, ŋa a fo a ye. N te Baaba Bukoo ke. Foloo le ko. Foloo niŋ i be a jayi la a ka a neŋ. Anduŋ niŋ i be a futundi la, n be yaamari kiliŋ dii la lamoyirilaalu la. Musoo futuu meŋ keseyaata. Wo musoo ɲiŋ wo le ka ke i la caaboo ti. Bari toolee kewo ye toolee musoo dii a la. Ee, Baaba. Ee, Baaba. Ee, Baaba. I ye tiɲaaroo le ke. I maŋ maakoyiri ke. Kaatuŋ jamaa jamaa bi jee. Niŋ toolee fula be koridaa kono, i be siiriŋ suwo kono. Foloo, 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 moo ka sii i bala, bari moo keseyaariŋo buka sii i bala. Haa. Muŋ ne ka ɲiŋ saabu? Haajintaŋo ka lafi i niŋ i ye kacaa baake. Niŋ haaji te i la, niŋ i wulita i maŋ dookuu soto, i ka a fo m batu ŋa taa n na moolu yaa, ŋa taa jala domandiŋ. I ka tara ite fanaŋ hammoo faa kaŋ ne, bari ite buka wo loŋ. Toolewo ka moo hammoo faa le, bari ite buka a loŋ. Hani a tara ko i niŋ moo ye appointment o fix, niŋ itelu siita doroŋ i ka ɲina wo la le, muŋ ne i la haajoo maŋ tiɲaa. Wallahi. Woto tooleeyaa jawuyaata. Docteur ko a be tooleeyaa jaara la, a fo a ye nte ko tooɲaa. Hani i be labaŋ na ko kumandi le, kandi ka nuŋ fo, ite ka toolee kumoo. Mohamed, niŋ i ye a jiibee baake i la kumakaŋo kono, i ka miŋ fo ko, minnu ye, i ka cakoo la kumoo daa fo daamiŋ, fo a naata cakeyaa bula, ɲiŋ doo fanaŋ, suuɲaaroo bula, fo a naata suuɲaaroo bula, wo fanaŋ, wisdom le ye a tinnandi i ye wo bula noo. Fo wo wisdom kiliŋ ɲiŋ, i te wo tiliŋ na toolewo doolu la, pour ka i bondi i la tooleeyaa kono, ka i dundi keseyaa kono. I ye a loŋ toolewo maŋ a loŋ meŋ wisdom faŋ mu meŋ ti. Kaatu niŋ i be ate yaamari kaŋ, ate ka a miira i be bula kaŋ a la le. Wo le ye a tinna ŋa kacaa daa muta i daamiŋ, n ko i ye ko a ka a semboo bondi dulaalu to, meŋ ye a loŋ ka a fo ko nafaa te a ye jee. A ka wisdom miŋ fo Alaaji Muhammadu, wo wisdom ɲiŋ. Wo be ko le niŋ i taata ninsi kuŋ taa naŋ batuwaaroo to, darindoo to, i ko siisoolu le ko ŋa ali buyi naa ninsi kuŋ na, i ye i toora. Bari advantage doo be a fanaŋ na. Niŋ i ye a koroosi baa, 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 a maŋ lafi wandi feŋo la. Toolewo buka lafi wandi feŋo la. Toolewo jamaa jamaa fanaŋ buka cikeroo ke de. A maŋ lafi suuɲaaroo la. Kaatu a ka a faŋo je juuna le. Aduŋ i la advantage, n fanaŋ be advantage fulanjaŋo doo fanaŋ fo la jee le. Moolu fanaŋ si hakiloo tu, tooleeyaa maŋ diyaa. Bari Alaaji Muhammadu, minnu ye a loŋ Ala faŋo le ye sondomoo kuuraŋo tooleeyaa namayaa taa ye a lee i kaŋ. Minnu ye a loŋ ko i maŋ futuu, i maŋ kendeyaa, sondomoo kuuraŋo to, Alaaji Muhammadu. N ka a fo minnu ye ɲaalu maa. Advantage doo be i la, Alaaji Muhammadu, junubee buka tara wolu la. N ko i buka wolu la junuboo sara. Wo le bi jee. Wo bari musoo, wo mu natural advantage. A be wo le ɲaama. Jamaa jamaa i buka wandi feŋo taa, anduŋ i ka lafi ka baluu i taroo la. Inshallah. Niŋ i ye meccoo tandi i la, wo meccoo ɲiŋ i ka wo noo baake le. Bari wo meccoo fanaŋ, muŋ ne ka naa i maakoyi jee, moo bee ka i la tooleeyaa loŋ ne. Bari i ka itelu le je faŋ, i niŋ i la kiliyaanoo be. Kiliyaanoo dookuu ɲiŋ. Itelu be wo kalama. Wo le ye a tinna n ko i la kuu bi jee, kese buka tara jee. Niŋ i ye sanke fee, i ka a je moo mennu be siiriŋ i bala, i ka a fo ɲiŋ be teŋ ne, ɲaa ka a sala. Niŋ kiliyaanoo fanaŋ taata sobi muluŋ mu toolewo ti doroŋ, kiliyaanoo jusoo ka bo, a ka a jusoo sayi wo le to. Niŋ wonte i ka tara itelu maakoyi kaŋ ne faŋo ye feŋ soto, i be kamfaariŋ i kaŋ, i be i jaabi kaŋ. Wallahi. Komi doroŋ, a be diyaariŋ daamiŋ, a be naa fenke wo le la. So, n be janniŋ n be ɲaataa la ɲaato, n si break taa domandiŋ doroŋ, ŋa baadiŋolu tentu, ŋa i jayi ali la lamoyi kuu ɲimmaa la, Manding Bantaba be ali tentu la, be ali jayi la. Ali niŋ ali baadiŋ be ali laamiŋ kono, ntelu ŋa ɲiŋ programme futandi ali la jaŋ, n niŋ Manding Bantaba le diyaamu kaŋ. N be break taa la domandiŋ doroŋ, n be muruu la naa ali kaŋ baadiŋolu, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, n b'alu kontoŋ na, n b'alu tentu la, n b'alu jayi la, ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Ntelu lamuruta naŋ koteke Mandiŋ Bantaba ka n na kacaa kontinendi. N be tooloo la kumoo le fo kaŋ bii, tooleeyaa, n ka nte faŋo be tooleeyaa kaŋ baake le bii. Kaatuŋ silaŋo kende, n na kacaa be jamfaa kaŋ baake le, bari bituŋ, no, bituŋ bayiri tooleeyaa le be fo kaŋ, tuma doo, ntelu le foloo boyita n daa la jaŋ. Bari n b'alu tentu la, n b'alu jayi la. Alhaji Mohammed, i la kacaa be ɲaato, abaraka baake. Ok, n be moolu tentu la, n be i jayi la, bayiri n kana kacaa a la ending maafaŋo la. Bari n be kalima dantaŋ fo la jee, janniŋ n be diyaamoo sawundi la Bora yaa. Duniyaa mu hakilituu suu le ti. Niŋ i la toolewo fanaŋ be i bulu suwo kono, siloolu le bi jee i ɲanta a kanda la ɲaamiŋ. Bari a buka tu jee fereŋ de, niŋ i ye a tu jee fereŋ, a ka taa i dundi kuu le kono, ite faŋo hakiloo te meŋ to. Niŋ i ko toolee, wo le mu batu ŋandaa baa la kuwo to. Niŋ a ye wandi diŋo barama, i ye a samba police, ite le bi taa bondi la. Wo ka labaŋ police. Woto toolee la kuwo koleyaata, malankuŋ koleyaata baake. Hakilituwo baa. Hakilituwo le mu niŋ a be i buloo kono. Ɲiŋ kacaa bee niŋ i ye a juubee, hakilimaayaa meŋ be a kono, tubaaboolu ka a fo wisdom, wo le mu ɲiŋ ti ko moo kana i la moo fayi doo la kendoo ye. Wallahi. Kana i la toolewo fayi doo la kendoo ye. Wo toolewo meŋ Ala ye a dii ite la, ite maŋ a loŋ, bari Ala mansa tallaa mu moo le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko ate a ye meŋ ke doroŋ wo le benta. Wallahi. Ate mu mansa le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko meŋ diyaata a ye a ka wo le ke, anduŋ meŋ diyaata ate ye, wo le beteyaata ite to. Woto niŋ m be n na suwolu kono, n kana jutu ɲoo la, ŋa ɲoo tu jee. Ite la bataa dookuŋ to, ite la arijannoo le be wo bala. Woto wo le tooleeyaa, wo ye ite nafaa le, hani duniyaa te jaŋ bari laakira. Anduŋ n na koridaalu kono fanaŋ, n na toolewolu mennu bi jee, n ka m baŋ ka i futundi, because i toolewolu le mu i ti. I la junuboolu be n kaŋ ne. N na koridaalu kono i bi jee le, ŋa hakkiloolu tu jee, doolu bi jee wolu ɲaalu le mutata, doolu bi jee wolu daalu le mutata, doolu sondomoolu le mutata. Bari ka taa le fo i ye meŋ sanji 40, sanji 35, musu te i bulu. Ɲiŋ kamma la i la sondomoo keeɲaa. N ka n daalu bee bondi i la kuwolu to. Hani bayoo, niŋ m be a kara la, n ka a fo ko bayiri ate mu toolewo le ti, m batu ŋa ɲiŋ dii ate la. Ali ŋa wo tu jee. Ali ŋa ɲoo kalamuta, ali ŋa ɲoo kuliyaa. Duniyaa nte kaaɲaŋ noo la. Bari nte kaaɲaŋ noo la ɲaameŋ fanaŋ, wo le naa, there is one philosopher ko every human being is important in the society. Hani ɲaamaatoo a kummaata society kono. Ite wo loŋ na fo a kummaata, niŋ i ko i ko sadaa dii ɲaamaatoo la, ite la haajoo be jaara la, i si taa ɲaamaatoo ɲiniŋ saatewo bee kono. So, tubaaboolu ka a fo meŋ na, we need each other for one's progress. N suulata ɲoo la le puru doo la ɲaato taa, whether physically or spiritually. N suulata ɲoo la le. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. N ka a moyi le. Toolewo fanaŋ niŋ a be koridaa kono waatoo doolu, kuluubaliyaa buka tili wo koridaa la. Kaatu niŋ i wulita i ko i be bula la a faa la doroŋ, meŋ diyaata a ka wo le fo ite faamaa ye. Hani kuluubaloo nafaa be a la le, bari dantulaa le ka tara kuwo bee to. I ka a je wo le la ko niŋ moo bulata ite alifaa la doroŋ, i ka a fo ko n dinkaari le ti jaŋ, wo le ye a tinna i be ɲiŋ ke la n na. N ko saatewo bee ate la kuluubaliyaa loŋ. Woto kuu wo kuu nafaa be a la, Ala buka kuu ke nafaa te meŋ. Woto n na yaamaroo be ke la ɲiŋ ne ti. Ŋa hakkili tu ɲoo to, ŋa kana jutu ɲoo la. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ kacaa naati, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti ko n si ɲoo hakkili bulandi ŋa je le, bari n kana ɲoo tu jee fanaŋ. Ɲoo la naasoo kana n na ŋa ɲoo tu jee, ŋa ɲina ɲoo la. Woto m be ite Lamin tentu la, m be baadiŋo bee tentu la, lookuŋ naa la, m be futuwo bembaliyaa le naati la. Inshallah. Alhaji Bora, janniŋ, Alhaji Mohammed, janniŋ bari Alhaji Bora, haa. Janniŋ i bi taa, i be daa miŋ fo jee kummaata baake le, janniŋ i be sorondi la, m be problème la fanaŋ ko. Niŋ i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ ka a fo ko, n kana n na moolu tu jee, n kana n na toole, ŋa i kuliyaa, ŋa i buuɲaa. Alhaji Bora, Alhaji Mohammed, nte ŋa a jiibee, ntelu be ɲiŋ bankoo miŋ kaŋ jaŋ. Alhamdulillahi, i maŋ ke misilimoolu ti de. Baadiŋ kirisitiyanoolu le mu de, kaatu kirisitiyanoolu, you know, wolu le mu jaŋ, i ka a fo jaŋ ne, i ka a fo le, it's a Christian country. Even though ŋa a loŋ ne ko misilimoolu bi jaŋ naati baŋ na jaŋ. But Alhaji Mohammed, nte ka kuu kiliŋ fanaŋ korosi de. Niŋ ntolu ŋa n na moo, niŋ ntolu ko n na tooleyaa, n na moolu ndiŋ, n ka a je le ko jaŋ moolu hani i la tooloolu i ka i muta le, i ye i buuɲaa, i ye i horoma. Ntolu duŋ ko, niŋ ntelu mu, kolu mu misilimoolu le ti, ntelu la tooloolu niŋ, n ka miŋ fo kumandi tooloolu, minnu ye a loŋ ko i la mooyaa le maŋ wo bee futa baake. N kana a fo ko m be, you know, wolu dooyaa la. Oh, hani a maŋ ke faŋ la moo ye boyi. Hani i la tooloolu, ŋa a je minnu lafita i la tooloolu, i ka i muta ko, you know, hani i la tooloolu i ka i buuɲaa, i ka i horoma, i ka i kidimandi. So, muŋ ne a tinna ntolu te n na moolu kidimandi noo la, wo m buka wo loŋ, kaatu ntolu komi misilimoolu le ti. Jaŋ fele ɲiŋ bankuŋo fele, luwaa le landi faŋ, luwaa miŋ ye a loŋ ko i buka moo discriminate based on anything. But at the same time fanaŋ i la moolu miŋ ye a loŋ ko i la, you know, wo siifaalu i be wo alhaali siifaalu to. I ka muŋ ne ke, i ka maakoyiroo fanaŋ samba i kaŋ, i ka i karandi kuwolu la, puru i ka i rehabilitate, ka i bondi wo alhaali siifaalu kono, ka i dundi naŋ keseyaa kono. So, muŋ ne a tinna ntolu te continue la kuwo ke ntelu la Gambia bankoo kaŋ, sako naŋ Afrika duŋ? Hello? Hello, Alhaji Mohamed. Hello? Alhaji Mohamed. Ali hakketu de, baadiŋolu, we lost connection there, but n fele muruta naŋ koteke. Yoo, Alhaji Mohamed, ko i ye n na ɲininkaaroo, i ye a faham le kodi? Haa, ŋa a faham le. Haa, wo le n na kacaa daamuta dulaa, n ko i ye ɲapeta kunindiŋo hari boyi ɲoo te samoo ti. Tubaaboolu niŋ i ko i be ntelu noo la la doroŋ, wo, nte laa noo la, hadamayaa la ɲantoo la buuɲaa la karoo la. Jaŋ, ntelu ye jaŋ ŋa meŋ miira, ɲantoo niŋ ŋa a dii ɲoo la doroŋ ka ɲoo daŋ ne. Bari tubaaboolu niŋ moo bi, moo kiliŋ si faa sooma moo 100 baluu, tubaaboo laata wo la le. Bari niŋ a tara londoo faŋo le mu doroŋ, moo fiŋ londoo miŋ be ntelu la moolu bulu, a te tubaaboolu bulu. Ntelu mamoolu buwaalu loŋ mennu ka tii. Fo bii niŋ wo tiyo daliiloo be nte niŋ Bora bulu, n be tara la siiriŋ jaŋ. Yoo, hani n maŋ moo suboo doo, bari n si tii n ka taa Angleterre n ka naa, a maŋ jari ŋa duŋ aircraft la, witchcraft dammaa ye n samba le. Wallahi. Kaatu i bee mu craft, craft le. Witchcraft, aircraft, muŋ ne mu i la different? To, kuwo be wo le ɲaama. Bari i ye a loŋ moo fiŋ tooɲaa, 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 niŋ i ko i be tooɲaa doo fo la, i ka a fo i bulata moolu la le. Balandaŋo doolu bi jee bii, moo doo bi jee niŋ i ye kidoo loo a la, kidoo faŋo buka kuma noo. Ntelu mamoolu doolu bi jee, niŋ i dunta motoo doolu kono, motoo buka mala noo, niŋ i jiita motoo ye mala. Fo wolu maŋ ke fiitaa le? Allahu akbar. Fo wolu te fiitaayaa ke noo? Niŋ wo londoo be i bulu, tubaaboo ye a la Hummer Jeep londi, i dunta a kono, i ye saaboo ke a la, Hummer Jeep maŋ mala noo. I ye a samba dulaa bee to, a maŋ mala noo. Niŋ ite naata i ye i faŋ ke ko i ye injinoo le maa doroŋ. I keta consultantoo ti. 20,000 dollars, i ko nte mu fiitaa le ti, bari ali bee finti ŋa a mala. I ye saaboo ɲiŋ tuti motoo bala a ye mala. I ye i joo 20,000. I maŋ ke koditiyo ti? Wallahi de. Bari ntelu la moolu keebaalu mu toolewolu le ti. Tubaaboolu ka bukoo le yele consultation o ti. Bari ntelu la consultation o, i be meŋ ke la, i be wirdoo le ke la, a fayi motoo kaŋ, motoo ye baŋ a kana mala. Niŋ bii nte be siiriŋ Amerika la moto dadaa dulaa to, nte ka wo ke noo. Sanji 2, nte te Gambia bee develop la. Wallahi. Bari ntelu la moo fiŋolu bee niŋ i la londoo ka faa le, be pare itelu la londoo ka a ke ɲoo dabaroolu ti, kaari ye finki lomu, a siyo ye kuntu, a kana jeeroo ke noo. Janniŋ i be moolu finkindi la, moo wo moo ye moo finkindi noo, a ɲanta moo ɲaa yelendi noo la le. I ti taa ye chemistry yele baŋ, i ka moolu ɲaa yelendi jee, i ye kodoo soto. Bari jaŋ ntelu la londoo n ka a ke sapuraŋolu ti ka ɲoo kasaara, wo faŋo mu tooleeyaa le ti. N ka tooleeyaa meŋ fo, i ka a fo kaari mu ɲancoolu ti, turubaŋ kansala ɲolu. There is wisdom in it, bari a bee tooleeyaa. Mama Janke Wali, a ye muŋ ne tu a kooma? Mama Janke Wali. They have rich cultures, that's true, we cannot deny that. Bari i ye a ke muŋ ne ti, i la wo witchcraft yaa bee i ye a ke ɲoo faa le ti. Ŋaliŋ Sonko la, Ŋaliŋ Sonko yaa, bii a ka moolu nafaa muŋ ne la? Only oral history loŋ, practical history is not important. Bari Ŋaliŋ Sonko ka, i ka meŋ fo a la kuwo to, a ka yeema, a ka kete, niŋ a ye wo dii moo kiliŋ na bii, tubaaboolu be ntelu colonize la nuŋ fo i ye moolu, i ye n slavery, i ye kuwo bee ke n na. Because i ko niŋ ntelu la moo fiŋolu wo tumoo moo kiliŋ, i ka slave fula dii for only a mirror, fanfelendaŋ kiliŋ. Fanfelendaŋo foloota Afrika le. Bayiri ntelu mamoo doolu ka tara siiriŋ jaŋ ne i be Amerika jee kaŋ, wo maŋ ke fanfelendaŋ? Wallahi. Bari to bring it into practicality, tubaaboolu ye n daŋ wo le. Fondinkee jamaa bi jee, ɲaalu maata, i be yaayi la Westfield jaŋ, i be tuuririŋ, i maŋ tara haaji tee la, i be yanfuŋ yanfuŋ na, i te ite nafaa la, i te moo doo nafaa la, ite maŋ tooleeyaalu ke, i la haajoo tiɲaa baŋ? Wallahi. Yoo, ɲiŋ ne mu jee doroŋ. Baadiŋo bee tentu la. Maani miraŋo fanaŋ, a fanaŋ kana, a boora fanaŋ fele, a si kuma dantaŋ fayi jee. N be i tentu la, n be i jayi la, futuwo be. Niŋ n boora kuma dantaŋ fayi jee, then n si naa muru koteke, n si n na main sponsor fanaŋ, n si a tentu ŋa a jayi, bari n si naa, n si kumoo ɲiŋ fanaŋ kumfaa, Alhaji boora, Alhaji Mohamed, domandiŋ be n bulu, n lafita miŋ kafu la ali ma, Super Stainless la kuwo to, nte fanaŋ domandiŋ n be a jansa la wo la. Bari janniŋ n be futa la wo to, Alhaji boora fanaŋ bula, miŋ be a kalama, miŋ be a daa kono, a ye wo fo domandiŋ, janniŋ n be naa taa la wo to. Ok, boora. Allo, Lamin? Yes, boora. Yoo, n tuloo be i la le. N ka n tuloo be i la. Inshallah. Haa. Yoo, komi n fo ko Alhaji Mohamed doroŋ, ntelu ka n na moolu, n ka n na moolu kummayandi, n ka n na moolu, moolu be wo alhaali siifaalu meŋ to, sako ɲiŋ tooleeyaa siifaalu, Ala la daaroo mu wo, i faŋ la daaroo mu wo, i faŋ ye tooleeyo loŋ baŋ, fo Ala la daaroo loŋ baŋ. N ka n na moolu kummayandi, n buka i noo futandi dulaa to. Bari ŋa a je le doolu bi jee hani i la tooleeyo i ka i kummayandi. Ŋa exemple yitandi ali la, wo le mu n na jaŋ, ntelu la jaŋ tubaabuduu faŋ, niŋ i ye a je. Ŋa a moyi le, ŋa a bee moyi le, ŋa a bee moyi le, ŋa wo bee moyi le. Muŋ ne tinna ntolu duŋ ko mu misilimoolu le ti. Muŋ ne tinna ntolu maŋ ɲaŋ na, muŋ ne tinna ntolu ɲanta n na moolu tu la jee, n buka i kuliyaa, n buka i duŋ, n buka i kesendendi? Lamin, misilimeyaa niŋ kendeyaa le ɲanta taa la. Niŋ i be ke la misilimoo ti, i daajikoo ɲanta beteyaa la le, i ye ke miiralaa ti, i ye ke miiralaa ti. I daajikoo ɲanta beteyaa la, i ye ke miiralaa ti, i ye balafaa soto. Yoo, nte ka a fo le ko doroŋ, misilimeyaa, salilaa siyaata ntelu la jaŋ, sunnaa siyaata ntelu la jaŋ, sadaabondilaalu siyaata ntelu la jaŋ. Bari misilimeyaa daajikoo niŋ a mankutoo niŋ a alhaaloo niŋ a maarufoo be nasaaraalu le yaa. Haa. A be wolu le yaa. Yoo, bari niŋ i ye a jiibee ntelu la jaŋ bii faŋ, Gambiya jaŋ faŋ, n be wo le fo la, toolee te jaŋ, feŋ te miŋ bulu wo loŋ toolewo ti. Nte be a fo la wo ɲaa le. Niŋ i ye a moyi, haa, n jututa kaari la, m maŋ kaari muta feŋ ti, feŋo le te i bulu. Bii koridaa miŋ faŋ be duŋ na jee, yaŋ nambuŋ nambuŋ be wo tara jee, a maŋ siyaa. Bari feŋ te miŋ bulu, i jututa feŋ te a bulu, i maŋ futa feŋ ti, moolu ka a fo le ko jamaa jamaa toolewo loŋ. Haa. Hani doomaaɲolu le sirinta ite suwo kono, i la alifaayaa be doomaaɲolu ɲaa, i ka koridaa la alifaayaa kuwo le doomaaɲolu le ɲaa, koto tubaaboolu ka meŋ fo, they put everything before your brothers. Then i be ite consider la. Kaatu toolee koridaa doolu bi jee, niŋ i dunta wo to, toolewo maŋ soto wo to, wolu maŋ tooleeyaa loŋ. Bari i ka moo je koridaa kono ne, moolu ye a disassociate, i maŋ a muta feŋ ti. Haa, hani a lafita a daa ke la family diyaamoo to, i si a fo a ye, n ko ite de wayi, ite la kuma buka saha. Duŋ toolewo la kumoolu buka saha. Yoo, ntolu la jaŋ foloo foloo wo fanaŋ bi jaŋ. Moolu maŋ miŋ fanaŋ muta feŋ ti de, wo fanaŋ mu toolewo ti jaŋ moolu bulu de. Aduŋ jaŋ moolu ɲanta a loŋ na muŋ noŋ toolewo ti. Haa. Billahi bii niŋ feŋ te i bulu bii, niŋ feŋ te moo bulu bii, hani kee kana mendiŋo la, a konoo ye a bayi, a selita laaraŋ kaŋ, a ye feŋ ki jee. Hee hee. Inna lillahi, wo ka ke aljasiira le. Wo, inna, wo forumoo, wo ka ke coalition la forumoo le. Haa. Wo ka ke coalition forumoo le. Baadiŋolu, butuŋ bere ŋa wo moyi ɲoo la. Ali a jiibee doroŋ, ɲiŋ kacaa kono jaŋ, ali si miŋ taa noo, ali si miŋ taa noo, ali ye a taa noo. Comme ça, nte be daamiŋ fo la moolu ye. Ŋa n hakkiloo tu, Lamin. Ŋa n hakkiloo tu, Lamin. Janniŋ feŋ te i bulu, i mu toolewo le ti. Moo kana hani i neene wo la, moo kana hani i ketu wo la. Yoo, toolewo, wuluwo, Ala le ka a laa moo kaŋ, joŋo buka a laa i faŋ kaŋ. I be diyaɲa waafiroo le ke la, bari i diyaɲa diŋo, i te wo wuluu la. Niŋ ite Lamin ka waafiroo ke Angleterre, niŋ a diyaata supermarketoo be i bulu, i ye a fo i la Peak Milk mu 1 pound, 30 pound ne ti, o 50 cent. Bari, yoo, Ala, nte lafita ɲiŋ dinkaari le wuluu la. Niŋ a tara wo ka ke, moo bee banta kiilaa ɲoŋ wuluu, sallallahu alayhi wa sallam. Fo wo tooɲaa ti. Yoo, niŋ i ɲaa ye duwoo je looriŋ fulaŋo sisoo kaŋ, i si i miira i taa la. Niŋ i ye siisiyoo je siiɲoo la bunturoo santo, i si i miira i taa la. Siiɲoo, kuu buka siiɲoo kaari, jamba kataŋ niŋ faaraa le mu. Ɲiŋ doo suulata ɲiŋ doo la deemaaroo la, a maŋ soŋ, i ye ɲiŋ doo ɲinilloo ti, i taata ɲiŋ doo bondi juloo ti, i ye a siti a la. Kono Lamini, duniyaa loŋ wo ti ko musu keebaa duŋ dindiŋo loŋ, niŋ a maŋ baŋ momo, kana a fo i mama le sinnaŋo diyaata. Booraa ye toolee wuluu, ali ka booraa je le, sini ite fanaŋ be miŋ wuluu la, jumaa le ye wo loŋ? Aduŋ, a jamaa jamaa musoolu le ka tu tooleewolu jele la baati. Ali maŋ a tulandi a ye. I ka i ke jele faŋo ti, bari itelu le ka a wuluu. Maŋ Mandinkoolu moyi ko a wuluwo diyaata, a wuluwo maŋ diyaa, a jeloo diyaata, bari a wuluwo maŋ diyaa. Keke, keke, i ye a je le, bari itelu le ka a wuluu. Aduŋ musoo niŋ a diŋ, niŋ i ka a diŋ je le, a maŋ ke a la ɲiiɲaa ti walla a diŋ la kuu doo ti, fo i ka a diŋ je le lanjuuroo la, ko a buka diyaa a ye, wuluwo kuliyaata, a diminta wo ye. Yoo, n na koridaalu kono, ntelu la jaŋ hani ɲaamaatoolu ka tara ɲaamiŋ, i be bataariŋ, i be ɲaamiŋ, aniŋ tubaabuduu ɲaamaatoolu ka tara ɲaamiŋ. I ye a loŋ Lamini, muŋ ne faŋ ka doolu la tooleeyaa wajabindi? Niŋ moo maŋ kendeyaa, ali ye bori a la, wo faŋo dammaŋ ka kuuraŋo jawuyandi le, fo a siyo ye dooyaa. Yoo, moolu kana boŋ n na moolu to. Ala si a noo la a ye moo bee kendeyandi, moo bee kodoo soto. Bari niŋ bee kodoo soto, Lamini, moo jumaa le be baraajoo soto? Bari ate miŋ bulu, niŋ i ye a dii a la, a ko i ye abaraka, i ye baraajoo soto. Yoo, tooleewo fanaŋ na sotoo koridaa kono, ite maŋ a loŋ, bari Ala buka kuu ke kenseŋ, aduŋ i maŋ fisaa ti. Ite be jele la doo la faa, a si ke wo le fisaa ti. Abaraka, i ye a loŋ n be tooleewolu la, n be toolee jamaa, siifaa jamaa le be keriŋ. Bari Ala la toolee, Ala la daaroo, tooleeyaa kamma. Haa, n be Ala la daaroo tooleeyaa le ma. Ala la daaroo tooleeyaa. Tooleewo ti. Wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko Ala bora ɲanta, you know, i kummayandi le baake le. Because ate la, Ala le ye a loŋ muŋ ne ye a tinna wo. I ye a loŋ, ali la tubaabu kaŋo to, ali ka a fo miŋ ne ko fo rehabilitation center loŋ, fo ɲaadii loŋ, something like that. Ntelu laakita wo le la, bori every, i ye koridaa je, koridaa is a center. All these mad people and these, n si a fo lunatic people, n be a fo la ɲaa, they come from home. Lamini, wo koridaa le ɲanta ke la rehabilitation center ti. Lamini be Angleterre la, bari a bota Gambia le. Gambia first before UK. Niŋ i ye a je i ka kuwo doolu ke, koridaa wo koridaa ɲanta ke la center le ti, especially ntelu la jaŋ, ka n na aadoolu niŋ n na cosaanoolu niŋ n na kuwolu bee loŋ jaŋ ne, n na kulloo kuwolu niŋ n na fasinkuwolu, n ka i loŋ suu le. N buka i loŋ karambuŋolu to. Wo to n na moolu fanaŋ ɲanta i ka kulli wuluu kuu koridaalu le kono, kulli jee muŋ ne ɲanta i tekkeyaa la in that particular home. Moo bee niŋ a sambaɲaa loŋ. Bari ntelu jaŋ niŋ moo faŋo, i ye tooleeyaa faŋo doo je faŋ, a kunoo faŋ, i si a talaa noo le hani i maŋ a faa. Bari Lamini, niŋ moo maŋ futa nambu nambuta, i ye i daa bo a la kuwo to, a fanaŋ buka a faŋ ke noo feŋ ti, kuwo ka taa la fo a ye wajabi, labaŋ ite faŋ ka ɲeŋo a la le hake miŋ ka bo a bala. Because i maŋ kuntu wo ɲaato, i buka a topatoo. Tooleewo doo bi jee, niŋ wo be i bulu, ite saayita kuuroo niŋ topatooroo le la. Ala le ye a dii i la. I saayita i faŋ la haajoolu topatoo la ɲaama, a topatoo. Kaatu wandi moo te naa a topatoo la fo niŋ i ye a je le. Wallahi, wallahi, wallahi. Abaraka, kacaa be diyaariŋ daamiŋ, a ka. Be pare fulanjaŋ fanaŋ, Lamini, n be moolu kalamutandi la ko jaŋ fanaŋ, niŋ feŋ te muŋ bulu suwo kono a bi jee, tooleewo loŋ, aduŋ niŋ i mu barikantaŋo ti, i maŋ a kata, i be, niŋ i ye tooleeyaa sumandi i faŋ ne jututa le, i faŋ le ye wo ke. A kata, Ala le ka a dii. Wallahi. Wallahi. Haa. Kaatu wo loŋ, katabaliyaa ka a tinna le i ka moo tooɲi miŋ maŋ kuu ke i la. Niŋ i barikantaŋmaa be siiriŋ suwo kono, i kuŋo ye sankuloo soo, i ye sanfaa, i ye duufaa, i feŋ te i la, i be kendeyaariŋ, i buka taa ɲinindiroo la, i be siiriŋ suwo kono. Moolu be jutu la i la le. Minnu ka a kata, wolu le mu kendoo ti, ite la tooleeyaa jutunneyaa, i faŋo le ye wo sii i faŋ ma. Bari miŋ ka a kata a maŋ a soto, moolu kana jutu a la, i ye a muta ko moo loŋ. Niŋ i ye i faŋ fili jee, moolu be i fili la jee le. Haa. Abaraka baake, Ala bora. Kacaa be diyaariŋ ne, n ka a Mandinkoolu ko de, kuu diimaa, kuwo be diyaariŋ waati daamiŋ, niŋ i maŋ a loŋ, a ka kuntu wo le to. I ye a loŋ a be ko la kontiŋ kosoo. Kontiŋo niŋ a kosita a diyaata baake, n be moolu hakkiloo bulandi la ko, ɲiŋ mu kacaa le ti, kacaa miŋ ye a loŋ ko, ŋa a kerekere le, ka a dii Mandiŋ Bantaba fansoolu la, bari fanaŋ, minnu fanaŋ be a buloo, minnu buloo be a kooma, n si i tentu, ŋa i jayi. Kuulu le fota jaŋ miŋ ye a loŋ ko n jikita ko, n bee be taa soto la jee le. Nuŋ, niŋ a fota a ɲaama, woto, n be Allahu Taala tentu la wo to, niŋ feŋ feŋ duŋ maŋ fo a ɲaama, woto n si hakkoo daani wo la. Bari niŋ miŋ be diyaa la n ɲe baake, ɲiŋ kuwo ɲiŋ ŋa a jiibee niŋ hakkiloo la, n kana a jiibee, ŋa a lamoyi niŋ hakkiloo la, n kana a lamoyi niŋ jusoo la. N na moolu minnu be n bulu, ali ŋa a kata, ŋa i buuɲaa, ŋa i horomaa, ŋa i kilimandi. Because moolu niŋ ite maŋ i taa buuɲaa, doo be a taa buuɲaa la le. Anduŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ka i taa buuɲaa, jamaa jamaa wolu le ka naa a fo i be ite taa dooyaandi. Mutu m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali niŋ ali baadimaalu Lamin Konaté, aniŋ Bantaba, ntelu le ka ɲiŋ kacaa futandi ali ma jaŋ. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la lamoyi kuu ɲimmaa la, anduŋ fanaŋ m be jikiriŋ ko, m bee be feŋ soto la ɲiŋ kacaa kono le. Bari bituŋ ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ a tiɲaata, ka kumoo tiɲaa, kumoo laaɲaa a tiɲaata, waraŋ m be ali hakkoo daani la wo la. Bari nduŋ fanaŋ, niŋ ŋa a fo, a ɲanta a fo la ɲaamiŋ, n si Allahu taala tentu, ŋa a jayi. Ka n harajee wo la. Ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲimmaa la, Mandiŋ Bantaba be ali fansolu bee kontoŋ na. Be once again, m be ali remind la ko, Supersonics mu Gambia bee la Supersonics le ti. I la, you know, i la internet banking, aniŋ i la apps olu ɲiŋ, they are available, i be i la website o to jee, ali ye taa, ali ye a ke ali la mobile o kono, hani i be laariŋ laaraŋo to, i si kodoo kii moo ye Gambia at the comfort of your bedroom, anduŋ fanaŋ, you know, i be kuu wo kuu to, hani i be domoroo la, i si kodoo kii noo moo ye Gambia. A be sooneyaariŋ wo le ɲaama, a be sooneyaariŋ ne ko jiyo fele ŋa miŋ. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la, Supersonic mu Gambia la Supersonic le ti. I be looriŋ ntolu le, i be laariŋ ntolu le, i be siiriŋ ntolu le. Ali abaraka baake, ali baadimaalu Lamin Konaté.